Даггара салам-маршалла ду шуьга, лераме доттагӀий. Сий долу вайн нохчийн къоман хьекъалан дай. Тахана вай гулделла Гадаев Мухьаммад-Салахьан безамчун хьурматана. Вай хьалххе дӀадолош, суна дош дан лаьа Кадыров орден, ДоттагӀаллин орден кавалер волчу, нохчийн парламентан депутатан, Нохчийн Республикан, ГӀалгӀайн Республикан, Россин Федерацин хьакъ долу хехархо волчу, экономический Ӏилман доктор волчу профессорна Луьми Дадаевна. Массо а тахана хьавеанаш марша дойла. Суна хӀун ала лууш дара аьлча, хӀокху заман чохь, муьлххачу заман чохь хьалха дӀаяханчу массо а хенахь къонахий хилла. Къонах муха хуьлуш хилла? Шен юьртан, районан, мехкан цӀе йоккхуьйтуш хилла, вониг деш хилла. Оцу вайн юьртан, районан, республикан цӀе йоккхуьйтуш вайна гина, цуьнан гӀазот Дала къобалдойла, и вайн нохчийн къам хӀаллакьхуьлучуьра хьаладаьккхина, цу гӀуллакх дина Ахьмад-Хьаьжа а вара вайн къонах. Цул тӀаьхьа и цо дина долу, хьабелла болу некъ дӀахоьтту, цуьнан кӀант ву. И къонах ца хилча, цо Кху шера вайн массарна ма хаьара, дика къонахий хӀун лелийна, муха хилла талла а таллий, хьовса а хьовсий, церан цӀераш яц царна оьшуш долчу агӀор сий дийр царна кхайкхар дацара цо. Цул хьалха вай дӀадаьлла шо нохчийн меттан шо а кхайкхира цо. Ас бохург хӀун ду аьлча, тахана хӀара вай гулам, гулам оцарех цхьа кийсак ю. ХӀунда ю? И вайга цо бохург, вайн паччахь бохучу агӀор, и дага а деа, тахана Деле а дан, оцу цхьанна мукъане цӀе йоккхур яра вай. Ма-дарра хоуьйтур дара вайна и дагадеа райком, Дела реза хуьлда. И цо ма бахара ду вай дешнарг тахана. Муха ду аьлча, массарна а вайн бойуш дукха поэташ, писателш хилла, Ашаев хилла, Сулейманов хилла, Мамакаев Ӏарби хилла, Мамакаев Мухьаммад хилла, вайн бойуш дукха бара писателш. Оцарна юкъахь чӀогӀа массарна дагах а хеташ, цо мел яздина дош дагах а хеташ, цо мел дагах а хеташ хилла Мухьаммад-Салих. Къонах хилла, хӀумма хилла, яздар хаар ма ду, къонах хилла Мухьаммад-Салих. Тахана и оцу къонахчал иза цо лелийнарг вайн диц ца деллийла хаийтарча, вай и лорийла хаийтарча, цуьнан сий дахарш гулделла ду вай. Цундела ас хӀун ала луур дара аьлча, ас райкоме аьллера, хӀокхуза участие принимать деш конкурс хир ю боху, дешнаш, цуьнан дешнаш ву. Со и даккхий дешнаш дагалаца, хьекъал долуш вац, грамотный вац, цхьа ши дош аьлча мегар дара шаьш, кху мегар ду аьлла со. Цундела цхьа ши мох ала лаьа суна, со аьлла. ГӀуллакх аьлча ца хаар долу галдоккхуш дац, гӀуллакх ала ца хаар долу галдоккхуш. Аьлла, мох ца. Суна хӀун ала луур дара аьлча тахана. Вай тӀаьхьа Ӏуьржу, вай тӀаьхьа обязанность ю аьлча, хьалакхуьуш йолу кегийнаш буй вайн? Кегий нах. Вайн мел чӀогӀа моттахь, шайга кхетта боху бакъ дац. Вайн кхета безаш бу шу. Цундела царна хӀун хаийта лаьа дара со уггар хьалха? Яра вай тахана гуш долу, да, гуш вай. И хи ца бохуш, хьалха а ваьлла, и команда дӀакхоьхьуш йолу, Рамзан дӀаюьгуш йолу команда, баккъал вай массара ма-аллара, хӀокху массо а областехь, вай Россия хьалаьцча, уггар хаза мохк бина вай. Уггар хаза меттиг ю вайн. Уггар некъаш хьалаьцна. Дисциплина, любое время вай дозалла долуш. Суна цундела хӀун ала луур дара, вайна хиъча. И кӀант Рамзан, цуьнан да, Дала бехк дойла, Ӏазап къобалдойла. Вайн массарна а, юьртана, махкана а хила ца Ӏаш, вай дуьнен тӀехь дозалла ду-кх вай. И шиъ хилар бахьана. Ткъа суна кхин цкъа ала луур ду, оцу чинца болх беш хилар суна, со Дала сайн дика дина хеташ ву со. Оцу чинца болх бина ас. Цаьрца хьалха и доккха сийлахь а хета суна. Цундела суна тахана хӀун ала луур ду, кегийнаш буй, аса царна цхьаболчарна хӀума моьтту вайга, и пӀетта Ӏийча, кнопка тӀе ма тарра хилла моьттура кхетар хӀума. Ца хилла. Дуккха а кӀентий белла вай. Вайн дагахь молланаш байина вай, юьртдай байина вай, учительш байина вай, директор школаш байина, тӀаьххьара де шен дахар дӀа а дина, вай хьалха первый президент Ахьмад-Хьаьжа дӀавахана вай. Аса бохург дац, атта хилла ма дац. Моьтту цхьаболчарна атта хилла. Ца хилла, цундела сан дегӀар хӀун дара, царна вай хӀун хаийта деза, хам бан безара хӀокху. Тахана вай долчун хам бан безара. И хам вай ца бой, Дела а йолу там. Цундела суна ала хаьара, аса диканаш дуккха эр дара шуьга. Суна даггара тахана яра гӀуллакх вовшах а тоьхна, шен тӀе а лаьцна. Цуьнан юьртахой вуй, цуьнан тайпана вуй бохуш, тайпана, юьртахой дукха нах хуьлу, яхь йолуш. Яхь йолуш хӀокхара вовшах а тоьхна, Дела реза хуьлда шуна, Мухьаммад, аша яра дарна Дела реза хуьлда. Массарна сий дан мегар долуш, Мухьаммад-Салих йина масалш дукха ду-кх вайн. Кхин хӀумма а ца хилча, райкомца дуьйцур уьш массо а дагадогӀу со. Цо уггар хьалха дина туьймин хӀунда вала а вайн хӀума ду. Цо хӀун дина а вайн хӀума ду. Казахстане дӀавахча, шен продукт чу нисвелча, массо а продукт наха оцу юьрта дӀа а яьккхина, хӀун вара тан цо шен. Аса бохург дац, дукха вайн масалш ду-кх вайн. Цундела Дала тахана хӀокхуза мел веанчунна Дала шен дуьхьа дойла. Дала вайн мел лелаш дерг Дала шен дуьхьа дойла. Дала цунна хи цкъа а тахана, райком, ахь дагара ма латтара, аша дага ма латтара, и сагӀа дӀакхачадойла цунна. Дала диканехь сов воккхийла. Цундела суна хӀун ала луур дара аьлча, тахана. Дела шуьца кхин дукха цуьнан характеристика хуур дац суна. Ну, кхузахь ву Сулейман, кхузахь ма ву Такаев, вуй Сулейман? Ву. Вот. ДӀа а лаьцна Ӏаш ву. Сулейман юьртахо вара, Сулаев ву. дагавогӀу писатель? Оцу Сулаевс олуш цхьа ши дош дара. Цо аьлла. Оцу муха дара аьлча, замано дерриг а толло. Замано дерриг а луьсто. Къонахий шен мара къовла, нах боцурш йистхуьссу. Оцу къонах замано мара бухуш йолчу къонахий вара боху цара. Дала вайна ма-хеттара аьтто бо тахана чекхдолу дела реза массарна а вайна. Оцу тӀехь. ДоӀа дайтар ду вай. Вай мелуш долчу хӀуманна дика а хилийта. Ша дела вай юкъахь дешна нах бу. Оцаьрга аса доӀа дайта дӀайолийча бакъахь хетара суна. الحمد لله رب العالمين. آمين، آمين. اللهم، اللهم آمين. آمين، الله آمين. لا إله إلا الله. فاتحة. Дала аьтто бойла. ДекъердийгӀой, дегнехула ясталаш баьрга гурахь, сан метта бӀаьрг тохий, сан бӀаьрга гой, сан берташ хьасталаш ганзазолахь. Цигахь диънера ас бераллин той, цигахь лиънера сайн чурт а дагахь. Пепнаш кӀел тӀулг богӀий, гунаха берг хьой, безамна барлагӀа елаш цигахь. ЦӀе бер, цӀечу берде долуш ду шатайпа илли, къоначу дартанах лаьцна. Цуьнан декаран аз дуьне мел ду даьржина, тахана хӀокху махка тӀе, хӀокху хазачу хӀусаме, тхо сагӀи доккху шуьне Ӏагулделла вай дерриге. Цундела и дарта илли тахана декийта лаьа суна кху чохь. Мархаш кӀел хьийзаш цо зама технера, турпал чу демашца хеда деш хьо. Сирла чу шовданех дайа баьхнера, мукъазар бердаша биллина гуа. Сирла чу шовданех дайа баьхнера, мукъазар бердаша биллина гуа. Амма уьш генахь ду хӀинца а цунна, гунаха дилбанза аренаш ю. Ӏазапо хьешна дегӀ доьжна Ӏад шунна, Ӏаршашка хьаьжна бӀаьрг эрна ма бу. Ӏазапо хьешна дегӀ доьжна Ӏад шунна, Ӏаршашка хьаьжна бӀаьрг эрна ма бу. Жималла дагна гена мел ели, дицлойта хӀинца а диц ма ца ло. Сирла ю я тохала йожна ери, лаьтта тӀам ворта бой яло. Сирла ю я лаьтта тӀам гӀорта бой, айя. Генахь ду лаьмнаш, аяла стигала, хӀинца дайдина дегӀдаш хилла ду. ТӀешначу тӀемаша айа ца тигна, мархаш кӀел хьийзинарг йоьжна ма ю. ТӀешначу тӀемаша айа ца тигна, мархаш кӀел хьийзинарг йоьжна ма ю. ДоттагӀий, баьхкинчу хьеший бовзуьйтуш, ас дош ло Йиситина. Массеран де дика хуьлда, дерриг марша догӀийла. Нури Делан кхочушдеш. Гадаев Ваха Юнусович, философи кафедри профессор, иттаннаш монографи автор. Албеков Юнади Насрутдинович, Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университет, кхечу къаьмнийн меттанийн факультет декан, профессор, филологически Ӏилманан доктор. Цуруев Шарип Мавладович, Нохчийн Республикан халкъан яздархо, Нохчийн Республикан яздархойн союзан председателан гӀоьнча. Гурджаев Хьалим, Россин пачхьалкхан яздархойн, журналистийн союзан ертан, нохчийн маттан берийн йолу республиканский конкурс. Исаев Али, Нохчийн Республикан правительствон памятникаш комитетан председателан гӀоьнча. Исрапилов Хьамзат, республикан «Динамо» отделенин председателан хьалхара гӀоьнча, физкультуран, спортан хьакъ волу белхало. Имаев Тапа, дийцина ца валлал къахьегна цо нохчийн культура кхиоран декъехь. Сулумов Мухьаммад, лор, медицински Ӏилман кандидат. Дуккха а хенахь йоьалгӀачу гӀалин больницан коьрталор болх бина, тӀом болчу хенахь гӀалин чуьра ара а ца вулуш, лазийначарна дарба лелийна. Дела реза хуьлда хьуна. Жабраилов Сайд-Эми, географи Ӏилман кандидат, экологи Ӏилман академик, Нохчийн Республикан оьрсийн географи юкъараллин Ӏилман региональни декъан председатель. Мукаева Хадижа, филолог-лингвист, Гадаев кхолларалла евзаш а йолу, Бельгера леррина тахана вайн цхьаьнакхетарехь дакъалацархьама цӀа еана Хадижа. Марша догӀийла. Ас хазахетарца вовзуьйту шуна сайн юьртахо, земляк эр ду-кх вай, Нажи-Юьртара, Кайпаев Турпал-Ӏела. Краснодарехь дӀаяханчу «Россия Чечня 21 век» цӀе йолчу авторский илли алар хьалхара общероссийский фестиваль лауреат. Шуна шен башхачу озаца Мухьаммад-Селах дешнаш тӀехь кхоьллина «Дарда» цӀе йолу илли дӀааьлларг. Тобанан декъашхойх лаьцна доцца эр ду вай, «Нохчалла» цӀе йолчу тобанан коьртехь йолуш, ООН дуьненан юкъара «Дашо дог», «Золотое сердце» премица совгӀат дина йолчу, социальни сфера хьакъ йолчу белхалочо Касаева Бирлан. Сан хьоме доьзал. Хилла шу, шу боккха доьзал хилла шу. Ну, хӀора доьзал цхьа шакепара, цхьа шен бос болуш. ХӀунда муьлххачу вайн Нохчийн республикан тӀегӀанехь ша-шен кепара ларийта нах ду шу. Хьалоцура вай культура. Тоьлла болу вайна юкъахь Ясаев Мухьаммад. Дошам гуш волу. Цул совнаха Такаев, народный артист России ву шу шиъ. Такаев Сулейман. Майсанова доктор. Иштта вайна юкъахь ву шу ялх хила хьакъ долу хьехархой. Иза меттиг Ӏаш йолу Зульфиев, лобанчу нах ву шуна йиш. Зульфиев, вай университетехь немецкий отделение зав кафедрой хилла. Цунна юххехь бейбан таханлерчу дийнахь коьртехь йолуш шен халкъ хьехархо ю шуна Энгель-Юртара школехь. Иштта Тамара, Эшхой-Мартан, тахана йигеш юкъе хьаяккха, хьаялийна ю шуна. Иштта Мариса Тахаева, цул совнаха Раиса Гилаева, халкъ хьехархо. Вайца лор ю, вай главврач аьлла цӀе яхана йолу Фатима. Кхоллам болуш йоӀ ю Фатима. Вайн юкъахь ву Дадаев Лоьма, вайн министр лаьтта волу, я ду вай. Цунна юххехь ву вай «Единая Россия» цӀе йолуша, хӀунда баши мама вара лаца. Усман, Усман. Иштта вай юкъахь вай Сулейманова Сауда, Сулейманова Ахьмади кӀентан зуда, музей директор йолу. Халкъ хьехархо кийса ю ца яххара. Халкъ хьехархо кийса ю шуна. Москвахь нохчийн меттан литературан хьехархочо хьалхара меттиг яьккхина цӀе яра. Кийса Ачукаева. Вай юкъахь ю шуна поэтесса Румиса Мамакаева. Тахана йоцуш ю вай Татаева Хьурмат, Жабраилова Азман, халкъ поэтесса. Ас эр ду цунах халкъ поэтесса. ХӀунда? И массарна дукха езаш йолу. Массеран даг чу йижа йолу. Бизнесменка Жабраилова Азман йиша, вай директор ресторана йолу. Лиза Абубакарова. Вай юкъахь ю Есита Сабуралиева, 30 шарахь сов гимнази куьйгалхо, директор лелла, куьйгалхо лелла. Хаза нехан жимчохь дуьйна шен хаза цӀе йоккхуш, университет яьккхина, на красный диплом. Вай юкъахь ву шуна Дусхотера Ойла. Есита Гайрабекова, шуна йойза хаза. Бажа-Юрт кӀоштана хьалха глава республики, глава, правительства болх Ӏалашо йойза ю суна. Иштта, кхидӀа вай иза аьлла, Ахьяд, историк, поэт, Ахьяд. Ахьяд. Вахид. Мурад, Хизар, Муса, Салавди Дусхотера. Вайн юкъахь ву халкъ, ас халкъ олуш дукха беш болу де. Суна ца хаьа шуна халкъ ву бац. Поэт, Борхаджиев, Хожбалде. Иштта вай Аухера хьабаьхкина болу вай дукхачо лераме хьеший. Иза царах Яки Ӏумар. Мича ву Яки Ӏумар? Яки Ӏумар. «Нийсо» цӀе йолчу газета куьйгалхо. Цунна гӀовс. Ильмади. Саипов, мича ву? Саипов. Иштта. Ай, Арсанукаев Муса, вай яздархойн союзера коьрта редактор волу Арсанукаев Муса. Халкъ яздархо ву. Со сайн бераш дуьйцуш ю. Иштта, шуна массарна вевзаш волу академик, вай массеран хьоме. Мухьаммад, райком. Сан коьрта накъостий хилла, хӀокху махкахь мел долу байшан чекхъяьлла, шен дог дӀа а луш чекхъяьлла, Тамил ю хӀокху меттахӀиттинарг. Жанна яцахьара, йиш яцара шуна вай? ХӀунда яцара? Вайна латта курортный меттиг латтош ю, Жанна. Билкис Демирханова, вай Министерство культуры, халкъ кхоллараллин цӀийнара белхо ю кхара. Хьалха, хьалха. Буьрсера колледжера, педагогический колледжера хьехархо Зура. Где Зура, там Элина. Элина. Вай Урус-Мартана, Хьалха-Мартан кӀоштара еана Раиса. Ахь доцца ала, арсуки то муха хуьлу ала аьлла. Со йолчухьа, хьошалгӀа даьхни. Ислам. Дити вай. Дела реза хуьлда. Дуьнен чохь со езаш цхьа вуй те аьлла, гӀеттинчу вайлано хьовза яхь хьо. Ялха ма ялхалахь, чийла мохь баьлла, зезагийн майданахь гора ма го. Ялха ма ялхалахь, чийла мохь баьлла, зезагийн майданахь гора ма го. Дай мехка везачу баьхкашна юккъехь, сан даго хаьржинарг хьо цхьаъ ма ю. Эхь хеташ ца хууш, ала и муха, хаьржичух го дуьйцуш хила со. Эхь хеташ ца хууш, ала и муха, хаьржичух го дуьйцуш хила со. Буьйсанна, седана, зезагна дийнахь, хьан цӀе а тиллина вехаш ву со. Хьо йоцчохь дахар сайн хетало шийла, дерриге дика иза хьоьцанна го. Хьо йоцчохь дахар сайн хетало шийла, дерриге дика иза хьоьцанна го. Дуьнен чохь со езаш цхьа вуй те бохуш, бӀаьрхишца бӀарзделла ма хьийзалахь. ТӀекхача сатуьйсуш, синош а дохуш, лелаш верг кхечуьнца ма хийцалахь. ТӀекхача сатуьйсуш, синош а дохуш, лелаш верг кхечуьнца ма хийцалахь. Лелаш верг кхечуьнца ма хийцалахь. Тахана хӀокху цхьана гуламехь вай ларор дац, амма цуьнан васт кхолла, цуьнан байташ еша, цуьнан амал йовза вай тахана таро хир ю. Мила ву Гадаев Мухьаммад-Салахь? Поэт, яздархо, патриот, Ӏилманча, философ, эцу массо а хаттаршна жоп луш, и цунах лаьцна дийца ас дош ло Бурчаев Хьалимана. Гадаев Мухьаммад-Салахь, шен кхоллараллин маьӀна, шен мехалла, мах вайн массарна юха-юха ца дийцича хууш ду. ТӀаккха иза баккъал вуьззина нохчийн къонах, нохчийн меттан говзанча, тӀаккха билгал ма-даккхара, яздархо хилла ца Ӏаш, поэт хилла ца Ӏаш, философ, тӀаккха Ӏилманча, массо а агӀор шу цуьнан сецца волуш, цо дийцича балхехь Ӏаш. Ткъа райком элира кха, ас тӀаккха болх беш болчара. Баккъал и еккъина эс литература тӀе везина, цо болх бина, дукха болх бина хир бара цо, ма ницкъ цо шена седарчий йозанаш ший, тӀаккха астрологи иштта толлуш шен аьлла. Бакъ да ду иза. Цо болх бина, цо тӀехь таллам бина цхьа физик, цхьа книга тӀедагна ца вон суна. ХӀетахьлера цуьнга йисина хилла яра иза, райком суна гайтинчара. И хӀора дош доьшуш, хӀора бух, цӀанло цӀийнера цо бух шен коьрта кхойла. Хьайош шен гӀердиг бу, охьадоху, шен оццул чӀогӀа, аша том книга яра иза. Хьайош баьхьа агӀо йолуш. ТӀаккха кхин белхаш бина тера бу иза. Бакъдолуш, цо шен Ӏалам чохь ницкъ бина, тӀаккха эцу Ӏилман тӀехь а ваьлла. Цо яздина кехаташ доьшуш, массо а академи, СССР массо а елча, СССР массо а академеш кехаташ яздина цо. ТӀаккха Брежневн цӀарах а яздина, кхечеран цӀарах а яздина, тӀаккха цхьа а жоп доцуш. ТӀаккха цо бина белхаш а, уьш а, Ӏаламат баккха лехал агӀо и Ӏилманча дика къастор ду, лахьа лехамехь хилла, даима лехамехь хилла, цхьа меттиг ца Ӏийра цӀе дигала, цуьнан ойла даима болх беш хилла ю. ТӀаккха хӀинца со студент волуш хилла, со хьалха кхечара а, цуьнан йозанаш, куьйга йозанаш дара, вайн юкъара лелаш. ТӀаккха уьш доьшуш, хӀетахь бен гуш хилла, иза воккха дозанаш хилла, цӀе цуьнан йихкинера хӀетте-метте. ТӀаккха дагӀаш Ӏимран вахара, общежитин студенташ волчу. Цо дечиг фондара цуьнан цӀе деш дийцира. ТӀаккха цуьнан цӀе яккхина йиш яцара, нагахь иштта цуьнан дуй хууш. ТӀаккха йо, Дала гечдойла, Ӏалвади Шайхиев. Цо газет тӀе тухура цуьнан стихаш, Магомедов Салахь олий, иштта псевдоним йолуш, тӀаьхьа и гучу даьлла, дӀасацийра иза. ТӀаккха хӀетахь райком дӀадолийра иза, университет газет тӀехь цуьнан стихаш тӀетохарий, цуьнах лаьцна дош аларий. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏалвадис буьйсанна берийн цӀе йолу гулар ара а хийцира. Иза боккха хилам бара. Ткъа и гулар ара яьлча, дуккха а нах со ца кхетара. Цуьнан мотт ша цхьа башха мотт бу хеза. Нохчмахкан хьалха диалект йолуш, Ӏаламат кӀоргера дин аларш ши, дин дешнаш ши, шех маьӀна ца даьлла санна хетара иза. ТӀаккха иза юкъахь кхиа волу суна, масала, иза дика кхета волура со, тӀаккха ца кхеташ дерг хатта а хьоьстуш, тӀаккха со цуьнан дашам хӀотто волавелира. ХӀунда волавелира аьлча, хӀара поэзи муха ю цуьнан бохуш, тӀаккха наха цхьа кхеташ язйина ма яц цара, и агӀо сан дагах кхеттина новкъа деана дела. Иштта и хӀоттош цхьа кхин шо лаьхьара аса, тӀаккха цу тӀехь чекхвелира аса, екъа буьйсанна бере бохуш тӀехь хӀоттийнера аса дашам. ТӀаккха Цуруев Шерипна хууш дара, со болх беш вуй. ТӀаккха цхьана дийнахь Шерипа соьга телефон туьйхира, уьш академи вогӀу веза аьлла. ХӀунда аьлча, иштта райкомара вовшахтоха цхьа болх бу, Гадаев Мухьаммад-Салахь кхолларалла арахеца. ТӀаккха вайша юкъа вахана мацаллахь, Кадыров муьлхачу ваччара сера. Иштта вахара тхойша, тӀаккха оцу хьалий болх беш со тӀехь. Ӏаламат чӀогӀа къахьийгира, эцу юкъахь вара Рашидов Шахид вара, Хатуев Ӏабдулхьамид вара, тӀаккха Цуруев Шериф вара, со вара. Валла эцу тӀехь дерг дӀакхоьхьуш вара, райком вара, тӀехь урхалла деш вара. Цуьнан йозанаш лехьа а йохуш, лехьа а деш, райкомара карий цхьацца хьа. ТӀаккха тӀаьххьара со Хасавюрт вахара, цуьнан доттагӀа хир вера Баймурадов Ӏабдулсамад. ТӀаккха цуьнан ваша волуш дахара, хӀара Ӏаш волу Ӏумар вий, тӀаккха тхо ваша дийна хир вера Ӏабдулсамад. ТӀаккха иштта цо и Мухьаммад-Салахь вуьйцуш, и хӀума тамашийна, цецвохуш хӀумаш дийцира цо. Юха иштта йозанаш дезара цуьнан аьлча, Дала дам дара, иштта дӀакхехьа аьлла, иштта дӀадохийна дитира цо, хӀума дуй доьхкур дац. ТӀаккха юха соьца Ӏалвади вигира аса. Я нуц вара Ӏалвади. ТӀаккха юха дуьйцуш тӀаьххьара цо элира тӀаккха юха, Дала, аша дуьйцу хабар, ахь дуьйцу хабар, элира соьга ша теша. Дисина йозанаш ду, наха дӀакхоьхьуш дайина йозанаш цуьнан. Доккха а хеташ шайца. Иза дайр долуш тера ца хеташ ву. ДӀахьо йозанаш, шайн кӀант хьакхайкхина, цо тӀаккха йозанаш вайга дазар хьуна, дазар иза. ДагадогӀу. ТӀаккха и йозанаш ас хьадеана, оха сихха академехь зорба а тоьхна, цуьнга цхьа дина цхьа таллам журнал, ванара арахийцира. Ас хӀоттийна дашам тӀе юкъадахана доцуш, юкъадахана дац, эс тӀехь керла хир яра. Уьш шен, цо хьан райкома карийна, стихаш уьш шен. ТӀеюза еза шен, чекхъелла яц, и ешча тӀаккха. Поэзин бала болчара дукха гӀо хир шен урс. Ткъа Мухьаммад-Салахь иза тахана еш дийнахь тоьлла поэт, нохчийн тоьлла поэтех цхьаъ ву иза. Кхиберш эшна бу ца боху вай. Делахь шен хатӀ, шен некъ хаьржина поэт, иза поэт, яздархо ву. ТӀаккха цуьнан поэзи хьакхавелларг, цуьнан марзо оьцуш верг, иза хьан шатайпа хаалахь цуьнан къамел, цуьнан цкъа и талла волавелларг, и еша волавелларг, цунна тӀе юха а тӀехь цунна тӀе ун дер са дац, цо чу тӀехь вогӀу хьан са балха. Нажи-Юьртахошка цхьацца хеттарш деш, тӀаккха музей йоьдуш, лелаш, тӀаккха ас хаттар цаьрга. Валлахь, и оццул и яхь йолуш, хӀунар долуш, кӀентий хӀаллакбеш хилла, кхин тоьлла кӀентий хӀаллакбеш хилла, вайн ма хаьара. И ма дика витина аьлча. Цхьа Нажи-Юьртахочун воккха вара, стаг вара, цо элира. Цо хӀун дора хаьа хьуна цкъа? Ша телхина бохуш, и хабар даржийта гӀерташ, цхьа суна ма леладора, элира. Цхьа забде, цхьа хӀума олий, наха юкъахь дац. Иштта и хӀуманаш леладо, тӀаккха шаьш дуьххьара ца кхетара, валлахь, цо хӀун леладо те бохуш. И хилла хьуна цо ша Ӏедал кӀелхьара некъ йохуш. Дера иза кӀелхьара некъ цунна карийна, Дала Ӏалашйина иза делахь а. Вайна ма хаьара, амал сиха стаг хилла. Цуьнан са, цуьнан дог даим диллина хилла. Цундела хьан мел кхуссу, дӀа мел кхуссу, хьан мел олург, и дагах кхеташ, и харцо бохург, цунна чӀогӀа дуьхьал волуш хилла. Цуьнан тӀе Ӏабдусамад вашас дийцара, Хьамид дера иза тӀе. Хьамид вара, Халид. Халид вара. Аса Халид дийцара, ша вара бан аса судехь, со дуьххьара цхьанна, я дуьхьал чехча шо, топ тоьхна бац, мотт тухуш ву аьлла. ТӀаккха суде вигаш тӀаккха Ӏабдусамад цара орца яьккхина, Ӏаллай-валлай аьлла, тӀаккха юха и барт хоттучу хенахь цуьнга, лем оьцучу хенахь цуьнгара, тӀаккха и цхьаъ мечиг ю бахара аса юкъахь, чӀогӀа хьийзаш. ХӀуъа дина хӀара кӀел вахийта гӀерташ. Ткъа Ӏабдусамада цара дийцина хӀара ара воккхуш хилла хи. ТӀаккха хӀара хьожа ам вер хӀара хи бохуш хабар дуьйцуш лаха ву хьо, да? Хьала яьккхина, ма хьо сахьт, тӀера тӀера, вай лаьа, хьа. И боху, кху ду тӀаккха, тӀаккха дехкал, я хӀара хьа, витуьйла дац ара хьа. ТӀаккха йо муха йо дӀадерзина эс, мешкари хьа суна яхи. ТӀаккха ма хьо сахьт, хӀунда дира и хӀума Ӏабдусамад шен хаьттича. Валлахь, оццул харцонаш буьйха бага хьа, туьйхьа хьа, тӀера дӀа дахьалур дац. И шен гина хила даьлла. ТӀаккха дера амал сиха хилар дика ма дац, бакъдерг дийцича. Собар даим вай кицлашкахь дуьйцуш ду, тӀаккха собаре дерг. Иза кхиамашкахь кхочу, иза амал сихаллехь хилар ву, иза бакъдерг дийцича, вай юкъара дӀа а ваьккхина, 15 шарна вай юкъара дӀа а ваьккхина, набахтехь хан ма яьккхина, цо вен кхел кхайкхина. 20 шо хан тоьхчул тӀаьхьа йо, цул тӀаьхьа йо 15 шаре охьа а йоккхуш, иштта озабезам беш, наха халкъо дехарш деш, хӀунда аьлча халкъо эттий волу де, халкъо дукха везаш волу дела, иштта дӀаяла сан вера. И цӀа веанчу хенахь, цунна тӀе оьхуш долу адамий, иза Нажи-Юьртахоша дуьйцу, хьалха тӀера шо ю бара, яккха ша цуьнан башхалла, и адам хӀора олу дош мехала ву бу оццул маьӀне ду бара, со дуьйцу къамел дерг. Йо, кхин цхьаъ ала лаьара суна. Алипат, Анасов Алик. Цо ларйина цуьнан дика стихаш. Цуьнан эссе ю яздина, шаьш йокъаметтигах лаьцна. Эссе хьалха ларйина цо цуьнан стихаш. Мухьаммад Шафи, поэт. Ӏилманча, бакъдерг дийцича, нохчийн меттан берас. Бен Ӏилман белхаш теллина аса, теллина аьлча, бӀаьрг баха талла дукха белхаш аса тӀехь. Нажи-Юьртан музей хьаьжна аса тетрадь куьйга яздина йозанаш ду, Ӏалам чӀогӀа мехала ду. Талламхоша, тахана эр дийна, Мухьаммад Шафи, кхолларе бала волчара, и талла луучара, и халкъ хьалха охьабилла дезаш хӀумаш ду уьш. Талла лууш берш бер бу Дала мукъ лахь. ТӀаккха цо беркате боху цо дина. ТӀаккха тахана хӀара вовшах тохаре, цӀен бердехь санна, весет кхочушдара санна иштта ду. ТӀаккха Дела реза хила тӀаккха, юха а цуьнан цӀе юха а айбина ахь. Айбина йош йина делахь, кхин тӀе юха а и виц ца валийта, хӀокху шарахь юбилей ю цуьнан, Дала мукъ лахь, иза билгалйоккхур ю вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Гадаев Мухьаммад-Салах цӀе лерамца, безамца йоккху и цуьнан байташ ешначо, цуьнан Ӏилманан белхаш девзинчо, цуьнан дахаран некъ теллинчо. Аша бехк ма билла со тахана шу цхьа массо а дерриг цхьа деза хьеший, цхьа Ӏилманан дай ду шуна хьалха, я чуть-чуть робею перед вами. И дерриге дагца къобалдина, шен сих дӀаийна, шен коьрта Ӏалашо Гадаев Мухьаммад-Салахьан безам йоьттина бӀов ларъеш, цу тӀе боьду некъ шарбеш, оцу тӀехь беркате куп халкъ юккъехь даржош, тахана хӀо доккхачу сагӀа шуьне вай гулдинарг ву, массарна а вевзаш волу, массара а цӀе йоккхуш волу, массарна а дукха везаш волу Хьесинхин кӀант Дадашев Мухьаммад. Улле ваьлча, дика ву хаза мега, и, ас ма-аллара, массо а цуьнца доьзна долу хӀума, цхьа халонаш хуьлу, бен чекхдолуш дац, ас айса аьлла, и регламент аьлла. Бакъдерг аьлча, хӀокху Мухьаммад царах лаьцна дийца волавелча, суна регламент ца го, цхьа хӀума ца го, и еша волавелча, и талла волавелча, дерриг а сан дог ойла оцу Мухьаммад царах оцу кхолларалле тӀе а йирзина, болх беш, со сой волавелира, байташ язъян. И байташ цхьа оцу Дала декъала вела, лулас оцу тӀе а тоьхна, наха еша а йолийна соьга, литературный критик ву Хьалим. Хьалим боху соьга телефон а тоьхна, делахьанехь иштта, оцу Гадаев Мухьаммад-Селах Ӏаткъам хилла, хьан поэзин тӀехь ша яздича, дегабарам хир бац хьуна. Ас боху, Делан дуьхьа хир бац, иштта ерг Гадаев тӀе Ӏаткъам болуш ю, иштта цуьнчух тара елча, со воккхавийр вара, со мича ву, я байт язъян, я хӀума язъян. Со ала гӀертара, оцу стаг хьакхавелларг боккъала, цо цӀе латайоккху цунах. Со Хьалим вовшашца дагаваьлла вац, тӀаккха тхойшинна цхьа кӀеззиг, ас дийца дезачунна тӀера хӀума а цо дийци, суна цо цуьнан дахарх лаьцна а дийцина, ас и юха чувоьллинчул тӀера хьавогӀуш, хьавоккхуш, дакъа лаьцначарнах лаьцна дийца нигат долуш вара со. ХӀинца нийса ши дош эр ду ас цуьнан дахарх лаьцна. 30-чу шерашкахь иза, оьрсийн маттахь аьлча, ворвался вайн нохчийн поэзи. Иза Ростов рабфак чекхъяьккхина а хилла, директор школы оцу Новолакехь болх бина а хилла, землемер болх бина а хилла, тӀаккха оцу 30-чу шераш чекхдолуш хьавеана, цо дуьххьара, цуьнан араяьлла вайна гуш ерг сборник ю, оцу сборник тӀехь «Йисите» бохуш, хӀинца тахана оцу вайн жовхӀарш дуй, оцу поэзин жовхӀарш юкъера дӀаяккха йиш йоцуш чӀогӀа ю. Оцу тӀехь ю цуьнан кхин дукха байташ. Лермонтовс цийри нохчийн матте а яьккхина, оцу 29-чу ду-кх, 29-чу, 41-чу шарахь ду-кх цунна, иза араяьлла, иза тхуна карийнера Лермонтовх. Цхьаъ муха йиснера ца хаьа суна. Иштта и Мухьаммад-Селах лаьцна олуш хилчи, цул тӀаьхьа вай цӀера даьхна, вай цӀера даьхначул тӀаьхьа Ошехь со хила а хилла цигахь, пединститут дуьхьал Ӏийна ву баракаш чохь. И баракаш йоцуш ю хӀинца, сурташ даьхна цӀа веара со. Эццехь волуш деш ву аьлла, склад елла цуьнга, тӀаккха мозий санна тиф, цамгарх нах леш хилча, оцу нахана ша шен и склад дӀа а екъна, 10 шо хан тоьхна, шена хӀун хир ду хууш. Оцу цуьнан карах веллачу гӀалгӀачун ши чо элира бахара, шаьш эцу даханчу хенахь и леле ду иза. ХӀара Мухьаммад-Селах ца хиллехьара, хӀокху Ошехь Ӏаш болу нохчий, гӀалгӀай, балкарчий бел дӀабевлла хир бара, хӀара бахьана долуш, дийна бисина боху аьлла. ХӀинца цомгуш ву и Кавказ бохуш, и воккха стаг ву и. Цо дийцира соьга, иштта цо, оцу Азиевс дийцира шега аьлла. Юха и 47-чу шарахь и вонга кхетта аьлла, туьрмахь цунна операци еш хилла, эццехь яздина ю цо «Даймахке сатийсар». И ша яздинчул тӀаьхьа туьрма чуьра ара а яьлла, Датхера, хӀинца ца бан цӀе йицйина, цхьа цӀе яхана молла ву иза, цуьнга яхьийтина цо. Абузар Айдамиров яхьийтина, и стихотворени кар-кара а оьцуш, цхьанхха и тӀетухур ю бохург дагахь а ца хилла, кар-кара а оьцуш, вайн нохчаша еша а йоьшуш, и хьан яздина а хууш, Абузар и воспоминанеш тӀехь цунах лаьцна яздина ю. И цо оцу 73-чу шарахь, 7 шо чохь даьккхина, араваьккхина, ша араваьлча дуьххьара вайн нохчий цхьа гуллучу хенахь, Казахстанехь, Алматахь болх бан волавелла, нахала хьалха цӀа а веана. ЦӀа а веана, вай хӀокху Союз писателей къинтӀера довла цхьа, дага ца догӀу, цигахь церан цхьа собрани йолчу хенахь хьала а гӀеттина, вай вешан цӀахь ду, вай хӀинца собар хила деза, собар, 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 аьлла цо. Оцу шолгӀачу денахь кхана Ӏуьйранна литературный «Ленин некъ» газетехь дийнна агӀо, цуьнан байташ араяла а езаш, оцу ресторане чу ваханчу хенахь, вай цхьа къомах хьакхалуш долу иштта цхьа хӀума а аьлла, ша хьо виц ца валийта, муха буьтур бу хьан юьхь тӀехь аьлла, иштта перочинный и урс цо хьакхийта, и сонный артерий хада а йина, цӀий дӀа лоьраш тӀекхачале, хӀара тӀе хӀоьттина а волуш, цуьнан доттагӀа а хилла, оршехь цхьаьна Ӏийна а хилла, иштта цкъа весо дина цунна, ялх баттахь камере смертников, одиночка Ӏийна ву и. ТӀаккха вайн Союз писателаш, дагестаненаш, москванаш, берриш орцах бевлла, цара ма вехьара, это народное достояние аьлла, 20 шо хан тоьхна цунна. Цул тӀаьхьа суна хӀинца дӀаволало лаьа суна, и 20 шо хан тоьхначул тӀаьхьа 15 шаре ялийна, и туьрмахь волуш тӀаьххьара хан вайн хӀокху колонехь Алдехь яьккхина цо. Ас теллира и гӀуллакх, Ӏаламат ду-кх, Старый Сунжера нах хилла эцце Алдехь болх беш оцу куьйгаллехь. Цара Ӏаламат чӀогӀа гӀо дина цунна. Цара шен цхьа чоьйина, хӀокху Вахин ненан ваша волу, иза замминистр хилла, цо бакъо елла, иштта ца хилча, иза дуьхьал бац. Суна ала лууш дерг хӀун дара? Сулаев, хьан хир вай, Мухьаммад? Сулаев Мухьаммада бина болх, иза араваккха гӀерташ, и пехаш цомгуш долуш, чӀогӀа цомгуш хилла и, безнадёжный ву аьлла цхьа статья хилла араваккха. И лор хилла ша, Дала декъала войла и, цо санна къахьега дукха стаг хир вац, и оцу чуьра араваккха гӀерташ. ТӀаккха иза оцу туьрмахь волуш нигат хилла цунна дина. ХӀора дийнахь муьлхха чохь ша хилча, шен къолам, ручка хилча, цхьаммо язбина язбаза Ӏийр вац ша аьлла. Оцу цуьнан дневникех цхьа кийсак бен тхуна кара ца еана. Оцу кийсак тӀехь ас тахана шоьга ала дитина, со цецволуш, оццул ша къоман хьалам дийцира цо динарг, дика гӀуллакхаш динехь, динчохь ша динчух тоам беш ца хилла. Цо яздина ю: «Геч хир дуй техьа сан къаьхьачу къиношна, халкъо сох къинхетам бийр буй те? Сайн хьаштийн хам ца беш, гондахьарш гуш, даим ас там лехар лорур дуй те?» И шолгӀа ю цунна цхьана тӀехь яздина: «Даим суна лиънарг нахана сел лолуш вагар дара, вага а веги со, сайн дуьхьа а ца веги, амма сан ма вагарх нахана а ца хилира серло. Хили цуьнан вагарх серло». Тахана графики тӀехь цо болх бина, грамматики тӀехь цо болх бина, нохчийн гӀиллакх-оьздангаллех лаьцна Ӏаламат доккха кехат яздина, оцу тӀехь болх беш хилла, философи тӀехь болх бина цо, Мухьаммад-Селаца вовшах ца тухуш, цо ца деш, цо цхьа гӀулч ца йоккхуш дукха меттигаш йисна а яц. Суна тӀаккха хӀинца тӀаьхьаре ала лаьа суна, шуна сюрприз дагадеанера суна, оцу Мухьаммад-Селах цхьа чувелла лаьтташ волу стаг, вешин йоӀ хилла, иза байташ язъеш хилла. ТӀаккха оцу Мухьаммад-Селах кехаташ язъян йолаелла, кхин шен байташ дӀайохьуьйтуш, уьш хӀинца дисна а ду. Цо оцу тӀехь цунна иштта язде, иштта язде бохуш, байташ Ӏамош, цаьрца юкъаметтиг цхьа кӀорггера гергоне яьлла-кх, тӀаккха цӀа баьхкинчу хенахь цхьаьнакхета а нигат долуш. Амма Мухьаммад-Селах август делахь, 72-чу шарахь араваьккхина, 24-чу декабрехь иза дӀаваьлла. ТӀаккха оцу и цо Малик аьлла оцу ши том тӀехь яздина кехаташкахь поэма аьлла йоккха поэма ю. Оцу тӀехь цо Малик аьлла цунах, а цуьнан цӀе Алипат ю. И Алипат тахана дийна ю. Ас мероприяти хьаяьлла, иштта дийца а дийци, вайна юккъехь олуш, массо а цхьа цецвала, цхьа интрига хилар со, пекъар сан тахана цомгуш ю иза, И хьая ца ларехь аьлла, ас цкъа йола аьлла, юха телефон тоьхна, цуьнан йишега иштта Ӏадита аьлла, Дала мукъ лахь вай кхуьнан гуьйренна йоккха мероприяти ечу хенахь, хӀинца ваха эр ду, шаьш долчу йолу мероприяти, вай и ялор ю, шуна гайтур ю, цул тӀаьхьа цӀера яьлла яц, цо яздина Ӏаламат йоккха эссе ю шуна оцу шолгӀа том тӀехь. Яздина ю, похӀма долуш яздина ю. ХӀинца цхьа зим хьалха дийцира иза, Сулаев ас аьлла, и Мухьаммад-Селах дӀаваьлча, цуьнца а могӀа тӀе ца тохуьйтуш, и хьегна 25 шарахь, и хьегнар дара шен и яздарш оцу йозане дахар. Кхин уьш йозане даха ца делча, уггар хьалха вайн массарна а вевзаш волчу Усманов Ӏимран, и диллийталахь со ваьлча, и шира илли Ӏимране. Оцу Усманов Ӏимран тхойша цхьаьна кхиъна а ву, цхьаьна хьийзина а ву, оцу поэми юкъарий, вуьштий, цуьнан кхолларалла къоман йовзийтира, дешнаш халкъ ду алий, и олуш. Дела реза хила цунна, Дала сий дойла цунна, Ӏимранна, цул шолгӀачу меттехь цхьа генаш хилла цаьршинна. Вайн къоман уггар боккха пайда бинчохь, вайн культура кхиийначохь, поэзи кхиийначохь, певец вари, композитор вари, поэт вари, йоккха корматалла долуш стаг вари, Дала декъал бойла уьш. И Ӏимран и динчул тӀаьхьа, 97-гӀачу шарахь дара моьтту суна, 96-гӀачу шарахь, чӀогӀа и цуьнан тӀетоха лууш вара со. Ас университетский газете «Даймехкан сатийсар» туьйхира ас хӀосте. Юха хӀара ваха вара, партийный волуш, учёный секретарь Зело института политический яра, ваха волуш веара со, делахь ваха, вай шу дийр дара те аьлла. Тхо ша дийцар ду и, оцу вахас чекхдаьккхира и хӀума. ТӀетоха бакъо ю шуна, дӀа тӀетоха, цул тӀаьхьа альманах тӀехь, вукхунна тӀехь уьш арайийла йолаелира. Хьалха ма-аллара, Ӏаламат доккха дакъа лаьцна Ӏалавадин Шайхи ву шуна. Цо рискуя ду-кх вай, ша редактор волуш, под псевдонимом цунна и тӀе а тоьхна, балхара дӀаваккхаза витира шуна. Цул тӀаьхьа цо Рашидов Шаида цуьнан «Буьйсанан берийн» книжка араяьккхира. Амма уггар коьртаниг хӀун дара, со Абузар волчу а вахана, иза и депутат волу хан ю, 98-гӀачу шерашкахь. Оха шуна дуккха а къамелаш дина, Абузар хӀокху дийнахь хьавола аьлла, со хьа а веана, тхо Абузар хьалха а ваьккхина, тхоьца Сайдуллаев вара моьтту суна, и кхоъ веа дага ца вогӀу суна. Тхо цуьнан ваша волчу Сайд-Ӏела волуш дахара, эццара ЦӀе Берде дахара, цхьа а. Дарчи вара, со вара. А, хьагой, Дела. Хасхана Дарчи. Вот, Дарчи вара шуна, хӀара Цуруев Шарип вара. Вай даха а дахана, цуьнан вешица ЦӀе Берде а дахана. Абузара элира, делахь вай хӀуъа хабарш дийцар гӀуллакх хир дац, вай цхьа фонд кхоьллина тасадала дезара аьлла. Тхо реза а хилира, и фонд кхолладелла а доладелира. Цул тӀаьхьа 90-гӀачу шарахь со 40 шо кхаччалц докторантуре Свердловске дӀавахара. Со дӀаваханчул тӀаьхьа со оцу юкъара велира. Со цӀа веанчу хенахь, Нажмуди бохуш, оцу чуьрчу иза яра хӀинца цуьнан цӀе, Саидов. Саидов Нажмуди Приэльбрусера бан а беана, Ӏаламат боккха мраморный тӀулг а беана, и тӀулг боьххьера оцу Мухьаммад-Селахь весет кхочушдеш, пеппаш кӀел тӀулг бохий, гонахьа берда хьой, безамна бӀарла йийраш цигахь аьлла-кх цо. Нур, суна регламент алар гӀуллакх хир дац со. Лецна ваьлла. И цӀераш яхчахьана, тоьар ду ас. Дела реза хила цунна, иза оьрсийн маттахь аьлча, поступок яра цо йинарг. ТӀаккха оцу гондахь нах цхьаьна гулбелира, оцу гондахь и школьникаш гулбелира. Оцу юкъахь Хьамзат ву шуна, дӀадолавелча, таханлера де тӀе кхаччалц ша чуьрчу хьалатан Хьамзат, чуьрчу зерий волуш. ТӀаккха дим перескочить волу-кх вай. И ас болх бечу хенахь тӀаьххьара этап хӀун яра, оцу кхолламах, достояние, культурное достояние народа аьлла цунна цӀе тиллийта. И хилла Ӏаламат хилла. Оцу тӀехь суна гӀо ца динехь, цхьаъ хӀума далур дацара, Абу, гайта хьо, хьадал цо йина-кх шуна цо культурное наследие чеченского народа Москвахь утвердить дина, кечйина юкъа ара чу вогӀуш. ТӀаккха 2000, и тӀемаш баьлла цул тӀаьхьа, и гӀуллакх иштта, иза гулдалар бен кхин дацара, 2006-чу шарахь, хӀара Гапуров Шарудди, со оцу академи веачахь, ас элира: Шарудди, делахь иштта лаьтташ варе, цхьа проект де вай хӀокху академехь, цуьнан кхолларалла, цуьнан дахар толлуш. И писатель ма ву, цаьрга яйтахь аьлча а валаре, цо чӀогӀа бакъахь хир ду аьлла, Рашидов Шаид, Цуруев Шарип, Хатуев Ӏабдулхьамид, Бурчаев Хьалим, кхин мила вицвелла суна, Шарип, хӀара нах хьагулбелла, цхьа а тайпана луш ахча а, бохча а доцуш, хӀора кӀирнах шозза цхьаьна а кхеташ, Ингушетехь, Нохчийчохь, цуьнан чувелла Ӏийначаьргара, Дагестанера дукхера ерриг материалаш хара цхьаьна а тоьхна, и мел хала дара, цхьа йиъ, 4000 байт, кхелах ялхалгӀа хилар, уьш цхьаьна тоьхчи, хахарг ца бинехь, суна и болх балур бацара. Ерриг и кечйина, и шиъ том араяьлла, 10-гӀа цуьнан 100 шо кхочуш хенахь. Оцу тӀехь тахана вай дагалаца везаш ву вице-президент волу Магомадов Лоьма. Дала декъала войла, чӀогӀа гӀо дира цо суна и араяккха, Ӏаламат харж езара, и вайн правительствехь ца елча хир дацара. Иштта и ара а яьккхина, хӀинца суна цхьацца верг вицвала там бу, вайн гӀалахь уггар юккъехь писателийн союз, яздархойн союз ира, хӀокху Первомайский схьабогӀуш болу урам Гадаевца тиллира. ТӀаккха оццул болх толлучу хенахь, инзаре дукха болх бинарш Нажи-Юьртара кхоалгӀа школа, Гадаев цӀе лелош йолу кхоалгӀа школа, Салавди директор ву цигахь. Оцу учительша охьа а хевшина, хьаязъеш цуьнан говзарш дуккха оцу учительша хьаяздинарш карийна. Тахана ши чам цуьнан архивный материал, Тутуев вара иза. Тутуев Висамис дӀаяьхьча, повесть язъеш ву оцу шина адам юкъаметтиг аьлла. И фанатик вара, и дара. Оццул телефон еттарх, цуьнан телефон соьга ян яц, хӀуъа дичи цо хьалуш яц, и хьаеллехь кхоалгӀа том, уггар соьга кхаьчча хазниг, хӀунда цаьршинна переписка, ерриг кехаташ цуьнгахь ду. Дала мукъалахь, иза схьакарор ду вайна. ТӀаккха 2019-чу шарахь цуьнан 110 шо хуьлий иза, Нурвади, юха а хьалхаттал, Нурвади доктор филологических наук ву, профессор ву, декан факультета ву, кхо кечйина, араяьлла оцу хьехархой, вай яздархойн союзехь араяьккхина хаьржинарш ю Гадаев. Со ала тарлуш хӀун ду, оцу деш долу гӀуллакхаш тӀехь дукха тахана вай вовшахтоьхнарг, оцу 10-чу шарахь Всероссийская конференция с международным участием, посвящённая творчеству Гадаева аьлла, конференция чекхъяьлла, хӀокхул йоккха цуьнан материалаш ю оцу тӀехь, Акаев Вахьид, Гадаев Вахид, дуккха а нехан цуьнан кхоллараллех бина болх бу, Дела реза хила хьуна. Иза араяьлла, со ала тарлуш, темаш диц ца делахь, Мохьаммад-Селахь вицвина вац, Мохьаммад-Селахь хӀокху халкъана юха хьавалийна ву-кх, вайн уггар бу бохучу кӀенташ юккъехь ву-кх и. Дала декъала войла-кх иза. И шира илли, оцу Кунта-Хьаьжин, И цо дош дан лаьа профессорна, Юнус кӀантана Гадаев Вахина. Дерриг долчу массеран. Юнус кӀант дӀахӀоьттина шуна хьалха ду. Вайн волуш, и тхуна къелар волуш, хьо Нажи-Юьртахь а, Нохчийн махкахь. Хьо ма везира. Ас даима Тхо вовшахкхетча, ас даима декъар ду, сан санна меттиг Ӏоттаелча. И къамел дечу хенахь, и райкомхо хьалха ма валийтахьара олий, хӀунда аьлча цо къамел динчу хенахь, мел дийца дезарг ша дегахь а олий, дика а олий, кӀорга а олий, а тхан тӀехь къамел дечу хенахь, даима цитировать дан дезаш волу, райком ма-аллара олий дуй, цундела райком говза а элира, дика а элира, кӀорга а элира. ТӀаккха аса доцца ала лаьара суна а, тӀаккха со воккха а волу дела, 90 шо хан сан йолу дела, аса сайна ала дезарг цхьацца дерг дӀаяздина, дагахь ца лаьтта узула воккха хилча, дагара дӀадолу. Уггар хьалха суна ала лууш дерг хӀун дара хьуна аьлча, Дадаев а, Белла илли тӀехь аьлла ду-кх мукъанаш, къа доцчу къело, да? Къа доцчу къело. Хьукма дина дуьненан гӀийла со хьоьжур ю. И мукъанаш кхуза Дадаевна догӀуш ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча кхаа доцчу кхело хьукма а дина, хийла гӀийла хьаьжна и дуьнене чувоьллина волчу. Са воьллинчо нахана зулам диний, нахана сингаттам беаний, шен къоман дуьхьа, шен халкъан дуьхьа дуьххьара догӀун мацалла ца балийта, и склад дӀа а ян вахана, шолгӀа шен къоман догӀун меттаза дош аьлча, сийсаздеш дош аьлча, оцу дуьйнахь вер ваккха хир чувоьллина иза, оцу чохь хан яьккхина цо, оцу метте. ТӀаккха и Гадаев а суна гина ву. Дийна а волуш. Суна гина, хӀинца хӀокху чохь цхьа а хир вац, и Гадаев гина. Суна и гина. А муха гина хьуна аьлча, сан ненош вара, Гихтара кхузахь нах бу, сан ненош вара, замминистр МВД Черногурская ССР Багашев волуш, полковник. Цуьнца цхьаьна наггахь дуьйна дӀасавахар хуьлура сан, а иза тюрьмаш карахь яра цуьнан. Ткъа цуьнца со оцу Алди нисвелла. Иза 1967 шо ду, со институт чекхъяьккхина. ТӀаккха тхо цуьнца дӀавоьдуш, берриг хьаькамаш цуьнца хьабохуш, нацаро дуьйна цхьа мелла а, цхьа патевой цхьа тишу цӀа даккха метте лаьтташ ду, деха хан кхочуш ду цхьа. Амин. Оцу тӀехь хиъна Ӏаш, и ша цхьаъ вара тӀех долуш хенахь, иза хьала а гӀаьттина, де дика дойла хьан аьлла, и хьала гӀаьттара, тӀаккха и тхан неноша, тхуна юккъе дӀа а ваьлла, цунна тӀе вахара, цу хенахь нохчийн полковникаш бен вацара, тхан неноша, и риса и тхан молдий бен. ТӀаккха и тӀе вахча, и лаьцна стаг ма ву цу чохь. Полковник цунна тӀе вахара, и ша башха хӀума ду, хӀунда аьлча оцу чувоьллинчун сий дар ду иза. Юха цуьнца къамел дина, и сехьа хьа ма веана, суна элира соьга: «Со тӀе вахана вовзаш вай хьуна, вацар бах. Гадаев фамилия ма ю цуьнан», — элира. Ас цуьнан йишин кӀант ву, сан фамилия Гадаев ю, ас суна вовзаш вацар, элира. Иштта дуьйна вевзина суна и дуьххьара, юха тхо юха догӀучу хенахь, уже дуьхьал а веана, оцу дош олура, оцу хӀума мара а кхетта, и тхо дӀадахар ду. Дуьххьара и суна ган а гина, и суна мила ву ца хаьара, бакъдерг дийцича. Чувоьллина стаг хьайн однофамилица юйла хиъна цу хенахь шуна хаьара, карьера гӀерташ, иштта дохкучу хенахь новкъарло йора иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа, и чу, тхо вовшахкхеттачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хан яьлла, дера вай дукха яздархой ма хилла, бакъболу къонахий ма хилла, дуьнен чохь цӀе йоккхуш Авторханов санна берш ма хилла цу хенахь. Амма царна юкъахь коьртачу могӀанехь лаьтташ и Гадаев Мухьаммад-Салам ма хилла. Цу хенахь со замдиректор института ву по науке. ТӀаккха тхуна лакхахь яздархой бу. Оцу яздархошна юкъахь Ашаев ду, Халид, Мамакаев, ша берш суна хьалха, со царна юкъахь жима стаг ву, суна дагадогӀуш хӀума ду и цара дийцина. Оцу Мухьаммад-Салахьа, оцу Гадаеве цӀе яккхар царна дезаш дацара. И ца ларар дацара иза. Моментально мотт дӀахьур бара, тӀаккха иза чувоьллина вара, тяжёлый статья йолуш вара иза. Иштта и цӀе яккха хьакъ доллушехь, и цӀе ца йоккхура цунна. ХӀунда аьлча это Чечено-Ингушская организация писателей яра, яздархойн союз, цу юкъахь гӀалгӀай бара. ТӀаккха и довзуьйтуш лаьттина, и чӀирхой цунах гӀалгӀай болуша, иштта дара цунна обкомехь. Вот иштта и дӀаделла, и цул тӀаьхьа, ма-дарра дийцира суна хӀинца тахана аша мелла дайдина а дийцира иза. Дуьххьара оцу Гадаев бала а кхаьчна, дуьххьара оцу Гадаев ара а ваьлла. Цуьнан и цӀе нахана юкъахь, Ӏедална юкъахь реабилитаци олу, и гӀерташ араваьлла лелларг дуьххьара И Мохьмад-Хьаьжа райком ву. Суд хьеш ву цу метте. И сол дукха жима. Цхьаболчара олура, хӀунда аьлча иза оцу райкоман деваш ву, ненаваш ву, цунна тӀаьхьа хьан ца хьегна, цуьнан гергара воцу. Дуьххьара цо хӀинца ша оцу, дуьххьара цуьнан байташ вовшахтохара, газетехь цуьнан араяьлла, цо дийцира, но оха динарг дуьйцур ду аса. ЭцкъалгӀа а вен, соьга элира, делахь, ша дерг вартан обкомех лаьцна ду, оцу обкомо ду, церан меттахь пурба делча. Цара вайн паргӀато елча, цунах лаьцна цуьнан байташ ара а яра, тӀаккха цуьнан цӀе буха а язъяра. Коьртаниг цуьнан цӀе буха язъяра. Массо а меттехь дуьйцура Гадаев, Гадаев олуш, цуьнан байташ яра, подкрасный фамилия. Да? Къоман ма дешнаш, шен тайпа. Юха тхойшиъ ду цигахьа, оцу обкомехьа, лоьма кхулахь вуй? Лоьми сой цу хенахьа мел тур текхаш вара, Ӏедална юкъахь а. ТӀаккха оцу обкоме дахана цигахь вара секретарь по идеологии Нажи-Юртовского райкома КПСС хилла Керимов Салман волуш. Шуна цхьаболчарна дагадогӀу. Юха цу хенахь хьала а ваьккхина, хьала а ваьккхина, обкоме вигна цигахь пропаганда юкъа а хӀоттавара. Юха Мохьмад-Хьаьжа тӀе а вахана, тхо шиъ тӀе а ваханчу хенахь, и сан доттагӀа вара. Тхан дӀо ламанан юьртахь. ХӀокхо ша ма-дарра бохург дӀадийцира, ша боху шен бала дӀабоьлхина оцу райкоман оцу Салман. Делахь Салман боху шена, и вуьйцуш хезна, шен цуьнан кхолларалла шена езаш ю. Ша долу шен дан долу ницкъ, ша долу ша дан дезаш долу вошалла боху шен дан хьожур ву шуна аьлла, оцу райкоман цо гӀо дира. Юха дукха хан яьлча цхьа бутт бале, Ӏалавади Шайхиев шуна боху, дагадогӀу шуна чу Шайхиев. И цу хенахь редактор ву, альманах «Орга» бохуш. Цо соьга телефон туху: «Ваха, хьуна кхаъ баккха лаьа шуьга». ХӀун кхаъ баккха лаьа? Гадаев Мухьаммад-Салахь яздина, цуьнан яздина байташ дуй, и зарратта тоха бакъо елла шайна, под его фамилией аьлла бакъо елла шайна. Ас боху, и кхаъ соьга ма баккхахьа. Йо, аш райком ву хьуна Дудзашев. И кхаъ цуьнга баккхахьа, и ву хьуна ара а ваьлла, и чекхдаккхийтина. Иштта дӀадоладелла ду и дуьххьара дӀадолалучу хенахь обком партин чекх. Цул тӀаьхьа дӀадоладелла цул тӀаьхьа. Юха оцу Мухьаммад-Хьаьжа цул тӀаьхьа цо дуьйна Советский Союз юха, тӀом болабелла, ша дерг, шен дерг цо чекхдоккхуш. ТӀаьххьара цо ша динарг, ша дерг а, и ала лаьа суна хьажал, мел яздина цо хӀуманаш ара а ваьлла, массаьрга дехар деш, гӀо дахьара олуш, телефонаш еш, ша дӀавоьдуш, цо яздина долчу кхоллараллех кийсак ша и дуьнен чу дӀа ца ваьжна, чекх после ван. И хьагулъеш цигахь дакъа лецира оцо. ШолгӀа делахь цуьнан дӀаяздина, музей схьайоьллуш, цуьнан меттехь дакъа лецира цо. Чурт хӀоттош, цо бахам боху, цхьанхьа деана дӀахӀоттийна делахь а, оцуьнан бертахь дара иза, оцу Мухьаммад бертахь. ТӀаккха цо суна, оцу Мухьаммад-Салахь кхолларех лаьцна дакъа лоцуш, вайн Ростовский университет яра, Ростов, цигахь вара вайн нохчий, гӀараваьлла философ вара иза. Тайсумов Мухьаммад бохуш. Иза орцах а ваьккхина цу дуьхьа, ара а ваьлла оцу Мухьаммад-Хьаьжа. Иза хьавеъча, иза дӀавоьдуш а, хӀокхул стомма книга арахийцира цара, «Восьмой грех Гадаева». Иштта и ма? «Восьмой грех». Эс меттехь и дакъа лецира цо. ТӀаккха цул тӀаьхьа и ши том хӀокхо элира, ши том араяьккхина, ши том и араяьккхина, атта дац уьш. ХӀокхо боху дон Магомадов лоьмаш гӀо дира, гӀо а дира, ша дерг а дира. Ну, и вовшахтоьхна, и авторский коллектив вовшахтоьхна, и ша дерг а дина, цхьаммо бала а кхаьчна, цхьаммо шена тӀе а лаьцна, оцу хӀуманна дахар дӀаваха ца веза. Цигахь ма иштта просто моральный агӀо йоцуш, материальный агӀо ма ю хӀокхунна, деза ца деза аьлча хенахь. Эцу меттехь и хӀума дира цо. ТӀаккха цул совнаха Хампаш Нурадиловс айолчу вайн нохчийн къоман театре ваха а вахана, царна корта а бина, уьш вовшахтоьхна, цигахь спектакль хӀоттийна. Дуьххьара массо а метте дӀа а йоккхуш, вайн спектакль хӀоттийна. В советское время даже не было вот там вот такую тему этого делали. Юккъахь, уггар гӀалин юккъахь, Грозный гӀалин юккъахь, яздархойн организаци йолчу школа, торговая школа урамна, улица имени Гадаева Мухьаммад-Салахьа аьлла, и урам цӀе тиллина и ву. ТӀе йохкуш ду, майраш вовшах ду, ша бен безаш вовшах ду, шайн билггал ву. Да, и дийца ву. ТӀаккха уггар коьртаниг кхин хӀун ду аьлча, Со оцу Нохчийн-ГӀалгӀай педагогический университетехь болх беш ву профессор. Цигахь тхан ректор ву Байханов Исмаил Баудинович. Баудинович гӀаланаш болу патриот ву, кхузахь болу хьехархошна вовзаш ву. Цо догӀана оцу метте чохь кабинет хьаелла, дукха аудитори чохь. Оцу Гадаев, хӀинца кхузахь музейхь йоцуш йолу хӀумаш ю цу меттехь. Суьрташ ду, цуьнан кхоллар ду, шадерг а ду. Оцу метте ара а ваьлла, цу метте ван а веана, и кабинет хьайоьллуш, цунна гӀо деш, цигахь вистхуьлуш, оцу меттехь ара а ваьлла, лелларг и ву. И дерриг а оцо динарг дуй, ас тахана цунна назмаш бахий, цунна тхуна хастамаш бай, цунна бохуш дац шуна. И гӀуллакх динарг вуй, цуьнан цӀе хаа еза наха. Довза деза, цхьа лакхара дийца ца дуьйцуш дуй, тхан тӀехула дӀадахана ца дуьйцуш, хаа деза, героев надо знать таханлерчу дийнахь. Ас ма ала оцу. Таро хир яцара, цуьнан гонахь цуьнан накъостий ца хиллехь. Цуьнца и вай яхь йолу кӀентий буй, тахана цо массеран а цӀераш ехара цо. Цуьран Шерип догӀана, Хьалим, Шабеш, шу иштта, цуьнан цӀераш ца йо. Тхуна баккхийчу нахана, вайн къоман интеллигенци, уьш бойуш бу шуна. Царна церан пусар деш долу шуна, хам деш долу шуна. Оцу везанчу Дала дукха бахабо, герзош ала лаьа суна. И Гадаев, цо динарг дуй, иза иштта долуш стаг хилла иза. Декъаза дуьне диъна, эхарт вуьзизнехь, но иштта долуш хилла и, хӀунда аьлча бух бисина болу цуьнан тӀаьхье юй цуьнан къам дуй, оцу къомо его понимают. Кхетта иза, иштта долуш хилла иза. Иза иштта долуш хилла, оцу къен къомах хьаваьлла вара. И къам хилла иштта долуш, шайх и кӀант хьавалар. Шинна а вара иштта долуш. И тӀаьхьа дерзош. 1200 шо хьалха, бераш, Востокра Ӏаш хилла, тӀерикъат да а волуш, вуно чӀогӀа хьекъал долуш, Джалалиддин Руми бохуш. Руми хилла. Оцу Джалалиддин Румис аьлла, ша эхарт вирзича, эхарт вер гергахь шен мурдаш а гуйна: «После смерти ищите меня не в земле сырой, а в сердцах просвещённых людей». Таханлерчу дийнахь и Гадаев вайн къоман просвещённый къам дуй, оцу даг чохь ву таханлерчу дийнахь. Со хазахеташ веара, суна дуккха шу довзан а довзуьйтура, лоьма хьуна а Дела реза хуьлда хьо варна. Бехк ма билла, Мухьаммад Салахь кхоллараллехь жигара дакъа лаьцнарг ву, царех цхьаъ ву Цуруев Шериф. Цунна дош лур ду вай хӀинца. Йо, ассаламу алейкум, Шериф. Дала беркате дойла вай цхьаьнакхетар. Вуно чӀогӀа дуккха хилар. Цхьа а маьӀна доцуш, цхьа а билгале тема а йоцуш, охьа а хевшина, хӀума дӀадахчий дара, им дуккха беркате хӀума, цхьана хӀума яра делахь, цул сова вовшахкхетар. Сан оцу Гадаевца къаьсттина хилла ю сан, сайн отношени. ХӀунда аьлча Гадаев Мухьаммад-Салахь, цуьнан да, церан доьзал лур а бевлла, гезлойла охьабаьхкина, тхан юьрта охьабаьхкина аьлла, тхан юьртахь дуьххьара школе вахана а ву, тхан юьртахь кхидӀа вахана а ву шен да. Цундела цуьнан дийцарш тӀехь, цо хьехош ю гезлойла, ГӀирамсо, Небис, тхан юьртара нах бара бу уьш. ТӀаккха цо Шаид Рашидов да, Рашид шаьш яьссица охьа лелар, тӀом бале хьалха, Сибре дилли хьалха, и дерриге цо хьехош, кехаташ тӀехь дуьйцуш ду. Цо иза тӀехь вуьйцуш ву Зайрах бохучун ваша Майрах вара, тхан учитель зама вара, тхан юьртахь Ӏаш. Маша ма йоьза, цуьнан марда вара Майрах. И Зайраха Эзраилан деда ву, вай телевизор ву. ТӀаккха дуккха хӀумаш дукха доьзна цуьнан цӀарца тхан юьртахь. Цул сова, цуьнан произведенеш суна хетарехь, хьалхара классехь со доьшуш вацара моьтту, оцу хенахь дуьйна хезна ю. Чохь юьйцуш тхан дас, иза цуьнан воккха стеган къамел дагахь ешара. Кхуно, цхьа зама яьлча, цхьана поэта поэма елира ара. Аса и, со хӀетахь жима воккха ву, иссал валахь. Аса и поэма йийши. Еша аса, тхан дас, тхо даим тхан чохь юьйцуш ерг ма ю аьлла. Аса вецца тхан дега элира, вала хӀара ахь юьйцург ма ю аьлла. Ой, тӀаккха цецваьлла, хьажа, лев делахь, иштта яздо яцара цунна аьлла, ну, совет Ӏедал йохуш и поэма тӀепаза яй, кхин а ца яхьа. Иштта хӀуманаш хилла юкъахь. Вайна и вонаш дуьйцур дац вай. Делахь, бакъду цхьа киртиг тӀевоьттича, къонахаллица, доьналлица, цунна накъостал хилла чекхбой нах бу, оцу заман чохь гӀо деш, халкъан дуьхьа, мехкан дуьхьа и стаг чӀогӀа деза дина. ТӀаккха вай кхузахь райком йисина, и цӀена бакъ ду, хӀара бина болх цхьамма дӀа ца долийча, цхьаъ вола ца велча, цхьаъ хӀума меттах ца долу, и дӀа ца дуьту. ЦӀена бакъ долуш, и хӀинца и проект ярий, и йолийнарг Гадаев Мухьаммад-Селахь кхолларалла нахана яржор хилла ца Ӏаш, и хӀокху кхин дӀадахара цул тӀаьхьа. Иза райком дола а дина, хӀара физик вара, хӀара филолог вацара. Цо дерг вовшах до, хьадалош, хӀара ахь де, хӀара и де, хӀокху хенахь вовшах хета, хӀокху хенахь конференци йо бохуш, и дерг, и болх дӀакхехьа райком. Дела реза хила хьуна. Доккха гӀуллакх дина ву, цул тӀаьхьа Дикаев, со хӀокху хоьттуш вара, кхечерий, Мухьаммад Мамакаев книгаш академехь ара а яьхна, уьш хӀетахь баш тидам беш бацара. Массо а къоман культура тола гӀерташ ю кхечул. Культураш юкъахь даим къийсам бу дӀахьош. Конкуренци ю. Оцу къоман нуьцкъала культура яцахь, иллеш яцахь, байташ яцахь, нуьцкъала культура и охьатаӀадо и къам. Ша шен навизат де, цундела иза къоман хила беза дика илланчаш, дика поэташ, хӀунда аьлча церан амал лардеш, церан гӀиллакх-гӀуллакх лардеш, церан шатайпанал лардеш. Царах цхьаъ уггар бӀаьрла хиллачарах поэт ву Гадаев. Гадаев кхечу поэтех ала дика дешнаш ду вай, вай кхин бу баккхий поэташ, нуьцкъала поэташ бу. Делахь а цхьадолу хӀуманаш тӀехь и уникальное явление, оьрсийн аьлча, ю нохчийн, хӀунда аьлча оцу заман чохь Гадаев санна суна ца хаьа, я нохчий аьлла а дацара сан, Къилбаседа Кавказехь ца хаьа суна философи, астрономи оцу Ӏилманах кхетта. Ас юха-юха деш, хӀинца олуш ас хаза, цо дукха и философи езаш, дукха еш да, хьехна а ву со, дац. Суна, со инзаре цецваьккхина гу догӀун аьлча, базовый образование йоцуш, оцу философи, астрономи категориш ши ойла я, анализ я, оцу тӀегӀан тӀе валавалар. Бакъдерг аьлча, шен философский статьяш тӀехь со векхаьча, и цхьана тупике виъна, цхьана маьӀе виъна. Но делахь а чӀогӀа лакхара тӀегӀан ваьлла иза. Иза чӀогӀа доккха бохам болуш стаг хила веза. Поэзехь цо динарг хӀун ду, иза кхузахь вуно дика ала аьлла, Хьалима аьлла, райкома, кхечара цо динарг дийца а дийцина. Цхьа шуьйра хӀуманаш дийцар дай, юкъаралла хӀуманаш дийцар хилла вай нохчийн литература кхоллалуш шерашкахь юьхьанца. И хила массо а къоман хилаш ду иза. Общественный, юкъара, значит, тӀаккха адам, ша цхьа адам, личность, цуьнан шен синбала, шен сица ловш дерг, иза оццул коьрте а доцуш, юкъаралла, парти кхоллар, колхоз хӀоттор, и коьрте а долуш, масала, хилла кхо заман, беламе дац и, и хан юкъа. Уггар адамийн са толлуш, кийрахь дерг, дагахь дерг, вот и индивидуализм боху де, личность луш, уьш толлуш, уггар хьалхара ву иза. Иза ву, Ӏарби ву. Ну, хӀара кхин кӀорггера вана, философийций, бусалбийций гергарло долуш. Кхин цхьаъ тӀе тола лаьара со. Ас кхечара тидам бина хир бу суна, цхьамма орца яза суна нохчийн литературехь Гадаев Мухьаммад-Селахь воцург, оцу совет заманахь бусалба хӀума язйина поэт ца хаьа суна, цхьа а яздаро цхьа поэт. Цхьа а ца яза. Масала, цо шиъ ю цуьнан Мухьаммад-пайхамарх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, язйина. Ю цуьнан Кунта-Хьажах язйинарг, ю цуьнан вуьшта поэзехь ша ерриге религиозный и шен са долуш ю цуьнан. Бакъду, Айдемиров Абузар нохчийн лаьмнашкахь боху книги тӀехь ду, берг молуш ма бацара, иштта молуш шех дика дош олуш меттиг цуьнан ю, но дуьххьал дӀа произведенеш язйина цо. Цо динарг и доьналла долуш стаг хилла, масала, Мухьаммад Сулаевс вийцира цо, дукха вийцира цо. Цо шена и санна, шена и единственный цхьаъ ду оцу гений хетар бара, Сулаев Мухьаммад. ТӀаккха, ну, чӀогӀа сиха стаг ву бара и, чӀогӀа сиха стаг ву бара цо. Дерриге цо дезарш. Но сиха амалуш. Цхьана а варам вай вешан обывателей сознаниций емал до, цуьнан сихалла, емал да деза, мегар дац. Нагахь и харцо, шалхо, питанаш и ца ловш стаг хилла иза. Стаг йоцург тӀенисерча, цунна буй тухур болуш хилла иза. Галдаьлла кӀел, цуьнан юьхь дуьхьал дӀаэр долуш хилла иза. Шалхо йоцуш, лицемерие йоцуш, цӀена стаг хилла цхьана а вара. Ну, хӀо дара иштта гӀуллакх ца хуьлу, собаре хила а веза, тӀаккха тарвала а веза, тӀаккха гӀиллакхе хила веза, оьзда а хила веза, собаре хила веза, дара иштта ца веза, вуьш ша Ӏаламан цӀена бер хилла ма дара аьлла дац. Нохчийн амал йолуш, нохчийн гӀиллакх долуш, кӀезиг хӀума ца дезаш, даьсса хӀумаш ца дезаш, пайда боцу хӀумаш ца дезаш, луьра къонахчун амал долуш стаг хилла иза. Дала и декъала войла, чӀогӀа и мел цо вуьйцу Кунта-Хьажа, хьажахь цуьнан беран амал хилар дац, обкоме, Совет министров, и Кунта-Хьаьжа, хьала а веза, кехат язйина цо хилча, масала, оцу заманчохь хьажахь, цунах оццул тешаш стаг хилча. Дала декъал войла, дукха дезар декъал. Ӏуьйре дийнан ца Ӏийр ма вай, Мухьаммад-Салахь дукха хан цуьнца яьккхина цо бераллехь. ТӀаккха Ӏуьйре хьалагӀоттуш хилла цо, Ӏуьйранна хӀаваъ уьлху цӀена долчу хенахь аравалий садаӀа алий. Буьйсанна шуна массарна ма хаьара, седарчий хьоьжуш, ойланаш керташ хилла цунна, и седарчий стигалахь муха ца деха те, мичахь деха те, уьш кегий даккхий хӀунда ду те бохуш ойланаш еш хилла цо. ТӀаккха и жималлехь, бераллехь и йина йолу ойланаш шен массо а дахарца дӀаяьхьна цо. Цундела аша ма-аллара, философски белхаш тӀехь цо и массо а ма дуьйцу. Ткъа хӀинца суна дош дан лаьа Имаев Тапина. ХӀара гӀуллакх тухуш, 10 долуш дара моьтту сахьт. Соьга зӀе еара. ТӀаккха суна ца вевза, телефон ца вевза, и ца вевза. ТӀаккха цхьамма елла Ӏехара цуьнга. Иштта со Мухьаммад ву, тӀаккха цо де дашар, а, ву. ТӀаккха иштта вовшах тухуш нах бара, хьо ван лаьара. ТӀаккха делахь, сох хӀун хир ду те царна, кисана тасар бен воцу сох, цхьа гӀо эш хир ду цунна аьлла, ас тӀелецира, вогӀур. ТӀаккха мичахь болчу ша машен яийтур ю. Машен яийтур. И цхьаъ ду. Ткъа хӀинца хьовсал шу, со работник культуры ву. Оцу работник культуры хаа декхар дерг и суна хӀума ца хаьа. Яздархо вац, поэт вац, я музыкант вац. Делахь аша кхуллуш долу хӀума даржо декхар ду тхан, работники культуры. Мы должны просвещать вас. Цхьана работник культуры ши кепек мах бац, шен халкъ девзаш дацахь, шен яздархой бевзаш бацахь, шен мохк бевзаш бацахь, шен мехкан истори евзаш яцахь. Ша дерриге хаа декхар ду тхуна. ТӀаккха оцу кепара иштта хьавогӀуш ву со. Цхьа-ши кӀира дара моьтту суна, иштта вигара со Айдамиров Абузар кхолларалла йолуш цига. Иштта вахана цигахь вовшахкхийтира тхо. ХӀинца кхуза а вина, делахь, ас цхьа хӀума эр дара, хӀинца ас шуьга ма-аллара хьалха, вай шорта гулделла. Хьовсалаш, гулделла. И нах, уьш дукха а бац шуна, пӀелгаш багара бала бе. Ши Мамакаев, Халид Ашаев, Абузар, Сулейманов Ахьмад, и всё. Кхин бац, ой, уьш ца хилча, эхь дац тӀаккха. Церан говзарш ца хилча, эхь дац тӀаккха. Вай дера вазлора, вай кегийчу наха, къам ма хета суна, дӀабахча кхечу махка цхьа рицкъ хилла, иштта деша бахча кхин царна да, юкъахь дӀадаха дош хир дац церан. Шайн истори ца вевза, шайн турпалхой ца бовза, шайн яздархой ца, тхан хӀара ву, хӀара ву, хӀара ву ала, дош дӀагӀуьйр дац церан. Декъаза гӀуллакх хир ду. Хьовсал, хӀара стаг, хӀинца хӀара Мухьаммад-Салахь. Валлахь-биллахь, бакъдерг ма ду. Дуккха а уьш суна, Мамакаев Ӏаьрби, Мухьаммада, цаьрга дуккха а дагахь хууш ю суна уьш. Амма яц ас Ӏамийна, я сан йиша ма ца хуьлу уьш Ӏамийна. Амма бакъду, суна уьш муха оьшу, коьртачу муха оьшу. Цкъа оьшу ас цхьа сурт хӀотто. ГӀуржа ю, шолгӀа ю, кхин сурт хӀотто. Оцу сайн хьала хӀоьттина тера сурт тӀекхача, юха-юха оьшуш коьртачу оьшу суна уьш. ХӀинца кхин цхьаъ эр ду ас. Мухьаммад-Салахь вайна, вайн декъазалла, вай бала хьегна дела, вай хаза нехан санна халонаш лелла дела, эзарнашкахь вай Сибрехь делла дела, адамаш уггаре чӀогӀачу хенахь вайна Дала велла стаг ву. Дала сагӀина вайн къомана велла стаг ву. Хьовсал, музыкальный культура цуьнан бала хилла, вайн меттан цуьнан бала хилла, вайн къоман истори цуьнан бала хилла, тӀаккха кхин дуккха а ду уьш. ТӀаккха хьовсал, Гайрбеков Муслиме цо яздина кехат. Оцу Мохьмад-Салахьа яздина долу кехат вайн маттах лаьцна. Вайн иштта яздархой муха хир бара техьа аьлла, дагадогӀий хьуна, Муслим, ахь соьга вайшинна хилла къамел бохуш ду цо яздина кехаташ. Так? Хьовсалаш, тӀаккха Хамидов бохуш Божа-Ӏела яздинарг. Цуьнан чӀогӀа гергара стаг хилла. Цо тӀаьхьа водаш а хилла, хийла цунна книжкаш, газеташ, кхечу хӀуманаш тӀаьхьа яхьийташ а хилла. Оцу Хамидов. Ӏаьрби Мамакаев. Ӏаьрби Мамакаев. Цуьнан доттагӀа хилла. Цхьана дийнахь Сулаев Мохьмада дуьйцу, сан хьеший бара уьш, шаберш суна иштта бовзуш бу уьш. И Сулаев Мохьмад, Айда Юша, Жамалханов, шаберш, сурташ дуккха архив ю сан. Иштта бовзуш бу суна уьш. Сан балха тӀехь. Йоккхачу акхахь, волавелла со дехар оццу Ӏаш вуй, суна сох таг винарг и атагӀой бу. Сох къонах винарг и атагӀой бу. ХӀунда аьлча со цу юьртара а вацара, цу юьртара а вацара, оцу наха, оцу баккхийчара хьехар луш, кхетам луш. Кхидерг со дӀавоьдучу царна лоьтта хиллера, со атагӀо ву. Айда Юша ву, цуьнан яра «История современности» книжка ара. ТӀаккха Атагинца аьлла яздира, со атагинец ма вац бохуш. Вай муха вац? Я атагӀо ву и ша. Вай муха вац? Дера ван вац. Вай тӀаккха цо яхна, почти атагинец аьлла яздира. И ортограф яздира, тӀе дӀа а яхна. Юха Сулайманов Ахьмад веара, Жамалханов кхолларалла йолуш Сулайманов Ахьмада элира соьга: «Тапа, хьо вуй, Тапа, хӀара суьйре йинарг хьо вуй, вон сценарий хьан ю ас яздина, суна ийр яцара хӀара санна цхьа суьйре яхь». Ас, Ахьмад суна вевзаш вац, эццахь чохь вевзара, дукха адам дара оцу чохь. Теркйистхой бара, шина автобус геттара баьхкина. Уьш балош веанарг Мамакаев Эдуард ву. Ахьмад, ас йийр ма яра, хьо агабер ваьсчхьана дуьйна, хьох лаьцна дика хӀуманаш хаа деза суна, сценарий язъеш, иштта язъян ма еза боху ас, хьо дика вовза ма веза, уьш хир ю хьуна. Дика ду хӀета, мичахь ян лаьа хьуна, я гӀалахь ян лаьа хьуна, дуьххьара гуш ма ву, я кхузахь, я гӀалахь лаьа хьуна, хьо винчу юьртахь ян лаьа хьуна. Со хӀара юрт ду, дагахь яц хьуна. Дера ца лаьа, гӀалахь ца лаьа, сайн юьртахь ца лаьа. ХӀун меттигахь хьо волччохь ян лаьа? Ах, ой, и гуттар а атта ду-кх аьлла. Юха цу хенахь кхолларалла, вайн барт кхолларалла дӀакхоьхьуш вара Зайндин Жамалхан. Цо со вигира шеца, дуй, иштта. ТӀаккха суна цхьана дийнахь куьзганаш а доьхкина вогӀуш ву. ТӀаккха тӀекхеча, Сулайманов Ахьмада салам делла. Тапа, боху, со валлалц Ӏаш ву хьо, суна и суьйре ца еш. Валлахь, валлахь, бакъ ма ду, ас кест-кеста олуш ду. ХӀинца и дагара дӀа ма ца довлу со. Оццул хала хета. И сайн ца кхочуш ца хета и хӀума. Гадаевх лаьцна ас боху, хьовсал, кхин гена вийла ца йо шуна. Оцу хӀинца вайна иллиш аьлларг шуна хезар цо аьлла иза. Вай догӀучу хенахь бӀаьрг тӀум бинарг, вай цӀа даьхча хазахетарг, мерза шад легаш хӀоттийнарг иллеш ю, музыка ю. Оцу тӀехь хаза нехан санна болх бина Гадаев Мухьаммад-Салахьа. Даш тӀехь говза болх бина, хьовсалаш, даш тӀехь, цхьа хӀума эр ду шуна. Вай синкъераме шалжа ладогӀа йиш лакха олури? И нийса дац боху цо. ТӀаккха ас ой, хӀун ду? Ойла еш. ТӀаккха хьовсал ша цунна оццул хьекъал кхачар. Ойла ян йиш лакха. Ойла. Ойла яйта. Ла массо а хӀуманна а ду ойла яйта. Ойла, диканна, вонна ойла яйта. Масал ю, иштта ду. Цундела ас хӀинца уггаре хьалха хӀара гӀуллакх вовшах тоьхна хилар. ЧӀогӀа суна хаза а хета, оцу цигахь а хилар, кхузахь а бохуш хӀинца. ХӀара уггаре хьалха Шерипний, хӀуьлла Ӏаш волу Рейковний, Мухьаммадний, Бурчаевс кхаъ хьаламе, хьалам ца элира, оцу хьалама дошам арадаьккхина, я шен. ЧӀогӀа дошам оцу хьалама, Дела реза хуьлда шу кхаанна. Дела реза хуьлда. Аша хӀара болх оцу хьалама. ХӀунда аьлча любое произведение муьлхха а елахь, и дуьххьара цуьнан дешхьалхе еш. ТӀаккха кхета хьо цо еш йолчу. и дешхьалхе еш кхоьруш долуш, оцу Мухьаммади Дадашев, Шерипов, оцу кхаа Мухьаммад, Дала гергара, Шайхиев Ӏабади, цара болх бина хьеча, оццул хаза мехала язйина, Дела реза хуьлда шуна. Дела реза. ТӀаккха хӀинца цхьаъ йоьшуш, цунна дуккха а хаьа цуьнан, цхьаъ йоьшуш. Гуьйренан зезаго даьлла, борачу бацан юккъехь, селха хазахь гурт хаьлла, хӀун дора декъе шу ахь? Мохь кхеташ, лесташ, тӀетовжа, уллохь накъост вац. Марха кхетча, эсала тӀехьа, эсала кхолла а бац. Гой хьуна, цхьаъ дуьхьал даьлла, борачу бацан юккъехь, селха хьайн дегӀан куц хаьлла, хӀун дора хеназа ахь? Хьажал, оццул йоккха, это целая симфония. Целая симфония. Это хьоьга ойла йойтуш доцуш дешнаш ду уьш. Хьоьга ойла йойтуш. Хьовсал, хӀинца и Гадаев Мухьаммад-Салахь. И тамашийна стаг хилла шуна, и Дала велла хилла и вайна. Цуьнан ду: башха дог делла ахь, со гӀийла кхоьллина, сан Дела. Цкъа-цкъа и гӀора дой, тиссалуш хӀутту, тӀаккха и Ӏаьршашкахь. Хьажал, тӀаккха: хӀай мархаш, кӀай мархаш, стигалнаш сийна, гӀийлаш ву хьежаш со хийла ма Ӏийна. Хьовсал, оццул решётка йолу орган кӀел гӀант Ӏоттой, арахьаш цунна гуш дерг латта ца хилла, стигланаш ший, марха ший, оццул декъаза стаг кхин дина гуш ца хилла цунна чохь волуш. Балано бӀаьрзийча, кийра Ӏовжийча, гӀайгӀано гӀелдина, дашна дӀацийча, цигахь маслаӀат хилла ма ву. ЕгӀачу хенашкахь шуьга хьежарна, дог шуна мерза хьежарна, доттагӀий чоьтехь шу лоруш ма ву. Амма шун декъазниг аша тергал а вой, гуттар шаьш гуш Ӏаш дерг га а гой. Тергал во, га а во, боху цара. Дерриг а хьуна мел гуш дерг хьан дуьхьа леладо оха. Иштта ду. ТӀаьхьара кхин цхьаъ эр ду аш шуьга. Кхин цхьаъ эр ду. Есть такой поэт. Оьрсийн маттахь эр ду аш, и хӀун дац оцу чӀогӀа ши. Цунна догӀуш ду и, оцу Мухьаммад-Салахьна. Я каждый день бессмертным сделать бы желал, как тень великого героя. И понять я не могу, что значит отдыхать. Всегда кипит и зреет что-нибудь в моём уме. Желание и тоска тревожат беспрестанно эту грудь. Ну что ж, мне жизнь как-то коротка, и всё боюсь, что не успею я свершить чего-то. Жажда бытия во мне сильнее, чем страданий роковых, хотя я презираю жизнь других. Маца цкъа Гадаев Мухьаммад-Салахь шен вешега яздинчу кехат тӀехь ас дешнера, поэзи хӀун ю аьлла хаьттича, поэзи деган дагар ду. И чӀагӀдеш цо яздина: кийрахь кӀеж туьйсуш ца хилча, маттаца далха ма лац, лиъначу муьргах дӀатилча, далхоран чаккхе хилац. ХӀинца аса хӀокху сайна хьакхойкху массарна а вевзаш волу Россин пачхьалкхан яздархойн, гочдархойн союзан член волуш волу Борхаджиев Хож-Бауди. Шуна ма-хаъара, дӀакхайкхийна конкурс ю чтецов. Хож-Баудис и конкурс открыть йина тахана. ТӀаккха жюри: Цуруев Шарип, Садаева Раиса, Гурчаев Ӏали, декъашхой бу жюри. Со нохчийн маттахь язъян волавелла дукха хан яц. Цхьа 2002 шарахь дуьххьара книжка арайоккхучу, цу юкъе яйтина аса нохчийн маттахь язйина байташ. Цхьана мехкара шуьга хӀокху цхьаъ хьаваьлча, аша ладугӀуш ца хилча, это оьрсийн маттахь аьлча, неуважение. Гадаев. Хьажал, читаем только Гадаева. Гадаев байташ бан оьшуш дац, шенаш оьшуш дац. А гоччина еша мегаш ду. Кхузахь Мухьаммад-Салахь биографи юьйцуш билгалдаьккхира, и кхеллинарг Дуьйре 1962-гӀа шо ду аьлла. 1962-гӀа шарахь гурахь дон дуьххьара оьрсийн маттахь газет «Ведомости» кхоьссина аьлла. Со 2002-гӀа шаре ваьлла, оьрсийн маттахь бен дон цхьаьллиг цхьа байт ца язъеш, цхьа бакъ ду, суна нохчийн поэзи чӀогӀа еза. Еза, езар даима, дуьххьара дон нохчийн поэзи со тӀекхевдинарг Гадаев Мухьаммад-Салахь ву, хӀунда аьлча суна дукха лайча дина, хаза язъеш, похӀма а долуш, тӀаккха технически де гурашкахь дон дӀанисъян хууш дон. Цхьа бакъ ду, хьо поэт мел чӀогӀа валахь а, нагахь санна поэт оьзда а вацахь, цуьнгахь нохчийн гӀиллакх а дацахь, и лела хууш а вацахь, цо язъеш йолу байтийн дон цхьа а чоьхьа яц дон. Вот и барамаш хьаэцча дон Гадаев вай къоман литературехь и похӀма долуш ша яздархо, тӀаккха оьзда, гӀиллакх, къонах хилар, уьш дерриге а дон вовшахтоьхча, соьга хаьттича дон хьалхара меттиг цуьнгахь хила езаш ю дон. Иза дон гергачу хенахь цхьаьллиг цхьана повторить долуш долуш хӀума метташ вац, хӀунда аьлча и шен заман чохь лаьхна, и дерриге хаза гӀиллакхаш гойтуш. Аса хӀинца шуна хӀара цхьа байт доьшур ю хӀокхуза. «Тоска по родине» ю. ХӀокхуьнан автор Гадаев Мухьаммад-Салахь ву. Кхечара оьрсийн матте яьккхина ца яьккхина хаьа суна, хӀара 20 шо хьалха аса оьрсийн матте яьккхинера. Как чурт я стою в азиатских просторах, горами Тянь-Шаня любуется взор мой. Далёкой отчизны мне чудится вид, гляжу я на запад, а сердце болит. За дальний хребет опускается солнце, и сумерки грузом мне давят на душу. Метелицей мыслей нарушив сон мой, зовёт меня даль, о Аллах всемогущий. И думы уносятся тропами детства, влажнеют глаза от нахлынувшей грусти. На горы родные хочу наглядеться, я вижу Чечню, о Аллах всемогущий. Сады и леса словно в траур оделись, безжалостно кто-то могилы разрушил. В печали застыли долины, ущелья, жестокая явь, о Аллах всемогущий. Аулы родные состарились, сникли, не видно к воде родниковой идущих. Дома и дворы холодны, как могилы, унылая явь, о Аллах всемогущий. Подавленный грустью взойду я на гору и воплем утешу мятежную душу. Долину озвучит безмерное горе, суровая явь, о Аллах всемогущий. Вай коьртехь болчара соьга аларца, хӀара переводчик волуш, хӀокхо е алар, дийцар, и дерриге кхеташ ду, кхидӀа комментареш ца еш, ша мила ву аьлла, байт йоьшуш ву. Кхетий, Масуд? ХӀа, шен луъу дакъа цу. Ша цӀе а яьккхина, шен байт йоьшу. ХӀинца суна дош дала лаьа Хьарчо бахархочунна Джансуев Хаважина. Цо Мухьаммад-Салахь кхолларалла езаш, йовзаш ву, цо байт йоьшур ю аьлла ша. Ламанан дарс дан ду хьегӀарехь тийна, шераш аренна лахделла гуш, когаш тӀехь лаьттина тӀемаш кӀортийна, летте дегӀ дождар деза ца луш. Мархашкара хьийзаш цу зама текхнера, турпалчу тӀемашца хеда деш хӀо, сирлачу шовданах дайа бехнера, мокхазан бердаша биллина го. Амма уьш генахь ду хӀинца а цунна, гонах зилбанза аренаш ю. Ӏазапо хьаьшна эш де, хьаьшна шунна, Ӏаьршашка хьаьжна баьрга эрна бу бу. И сойтӀа хӀинца йиц ца ло, къонал дегнаг гена мел ели. Сирла ю тохало ша ежна ериг, лаьтта тӀам гӀортар вай ай ало. И шун тӀаьхьа байт хили, шун тӀаьххьара шун язда байт, шун ца согахь. Со чекхвелла шун, ца кхетар, вай нийса кхетар шун, Дала яхьа беркате йойла, и санна болу къоьлла вай махка Дала ма эшавойла Дала. Дала вай нохчийн махка даим дика нах бойла. ХӀинца байт дӀахьоьшур ю Дадашев Мухьаммад, «Йиси де». Цхьа конкурс юкъа а дац. Цхьа вай, цхьа вистхила стаг воцуш, цхьа дисахь аьлла, дика ду, аса воьшур ю аьллера аса. Йоккха поэма санна йоккха ю цуьнан, ерригаш вер вац, цхьа кийсак тоьшур, суна хазахетачо ала а элира, иза оцу 30-чу шерашкахь цхьа гӀалла ца Ӏаш, тахана лирика юкъа Ӏаламат йоккха меттиг дӀалуцуш ю цо. Ас яздо алий, сил кӀезиг евзинчу хьайгахьара могӀанаш, яздеш бен хила тхан сапаргӀат дале, Ӏалат ца лууш, цхьа кӀезиг нислаш. Цул сов суна хьо сайн седа хета, сайн дуьхьа сайн дагна кхоьллина седа, цундела суна хьо хийра ца хета, ойланехь цхьа башха дог дагӀар беда. Ма кӀордо дацара хьан бӀаьрхьеша, кӀадлур а вацара хьан дашах Ӏежа. Со ловзар дохале дӀавахара ваьлла, хьо хьалхе дӀаеш лалур дац аьлла. Можачу алавана ножгар санна, лакхвале варго хьо дагаяро. Ас яккхийсинчу массо а ханна, бӀарла хьийсо шу юьрта варо. Дела реза хила. ХӀинца Мухьаммад замечани нийсанера суна, цундела кийча волчо сехьа а ваьлла, ша мила ву олуш, шен байт веза веза. Иштта нийса дуй? Аса са бакъор ду. Бачахь бакъор. Ӏожаллех лаьцна, Ӏожалла ала яра цуьнан. Ӏожалле лергаш дац кхойкхумахь хаза, я цуьнан бӀаьргаш дац ша динарг. Ӏожалле дог а дац къахета лаза, я цуьнан собар дац ладоьгӀуш Ӏа. Ӏожалла майра ю дуьхьалчу гӀерта, муьлхха а стаг вожо цуьнгахь ницкъ бу. Кхайкхаза юсси, хьенан а керта, паччахь а, миска а цунна цхьаъ ву. Селлонехь селла ю, боданехь Ӏаьржа. Лехарх, кхайкхарх и гучохь яц. Шелонехь шийла ю, йовхонехь йовха. Я цуьнан ӀиндагӀ дац, лар а яц. И мичахь лелатве, и мичахь еха, муьлххачу майдане цо гулдо вай. И хиларх делаш ю вай синой эла, ю иза лийр воцчу къоман лай. Баркалла, Турпал-Ӏел Кайпаев, илли олу байташ йоьшу, Дела реза хила, Лиза Абубакарова, конкурс декъашхо. Суна дагахь ца хаьа, со тӀаьхьара дигира. Ламанан дарта ю хьехарехь дийна, шерачу аренгахь охьахиъна гуш. Когаш тӀехь лаьтташ тӀемаш гӀортийна, лаьтта дегӀ дожадар деза ца луш. Мархаш кӀел хьийзаш цо зама текхнера, турпалчу тӀемашца хедареш ву. Сирлачу шовданех дай а бекхнера, мокхазан бердаша биллинарг ву. Амма уьш генахь ду хӀинца ма цунна, гонаха зилбанца аренаш ю. Ӏазапо хьешна дегӀ доьжна Ӏачунна, Ӏаьршашка хьаьжна бӀаьрг эрна ма бу. Жималла дагна гена мел ели, йицлой ткъа, хӀинца а йиц ма ца ло. Сирла ю, тохало и йоьжна ерриг, лаьтта тӀам гӀорта бой, айа а ло. Генахь ду лаьмнаш, ялалац стигла, хӀинццалц дай идда дегӀ даш хилла ду. Эшначу тӀемаша айа ца тигна, мархаш кӀел хьийзаниг йоьжна ма ю. Сан цхьа хаттар дара. Цуьнан произведени оьрсийн маттахь яьккхина, кхечу стага яьккхина хилча, дӀаэша йиш юй? Просто так. Стою, словно камень, в степи Казахстана, в тяжёлые думы тоской погружён. С надеждой взирая на горы Тянь-Шаня, мне мнятся мои, которых лишён. И грудь разрывает тоска по отчизне, чем дольше на запад мой взор устремлён. А время, когда здесь солнце садится, и вечер свинцом в моё сердце ложится, душа, словно ветер, вольною птицей уносит туда, где свободным рождён. И там опускает меня на вершину, где детство моё пронеслось, как в раю. И влажным от слёз я взглядом окину горные склоны в отчим краю. Вижу, качаются в трауре сгорбленные наши сады и леса, и поля, балки, овраги горем наполнены. С отчих могил израненных сорвана, к небу взывает с погоста земля. Вижу аулы, где жизнь начиналась, ветхих, болезных жилищ полотно и родники, чья вода утоляла жажду людей, здесь живших давно. В наши дворы в могильной прохладе с сердцем щемящим я захожу, наши дома и наши ограды в страшной разрухе там нахожу. И, обессиленный собственной немощью, с сердцем подавленным я ухожу, горем гонимый бегу по ущелью и на вершину обратно всхожу. Здесь из груди моей, долго терпевшей, вырвется крик души озверевшей. Эхом останется в водах Аксая, края безлюдного, бывшего края. Истина в сути видений, уверен. Я ошарашен, подавлен, растерян. Стою, словно камень, в степи Казахстана, в тяжёлые думы тоской погружён. С надеждой взираю на горы Тянь-Шаня, мне мнятся мои, которых лишён. Эдисултанов Мусас дӀайоьшур ю «ХӀехташкахь» поэма кийсак. «ХӀехташкахь» поэма. Къанвеллачу безамаш бийцар гӀалатах ларалуш ду, амма цо къеначо корматаллица назманаш язйинехь, товхачу цӀийца, безаман шовкъашца юьйцург гуш ю. Цундела боху ас, шайн дегнаш гӀовттадахь, ас яздинчара безамас хьехабар гӀалат ма лара. Боданах етта ю буьйса, дитташ дайша бардо, стигалара седарчий хьуьйсу, ойлано оьций дӀахьо, стенга хьо, соьга ма хетта. Беха некъ билла, билгал бу, исбаьхьа сирла схьакхетта, езачун довха нур ду. Стигалара седарчий хьуьйсу, дитташ шайша бардо, даим ас хьоьга сатуьйсу, даим хьох хьегна ву со. Телхачу ойланан урх дӀа ма хеса, чӀагӀаллехь къовсамна мокхадар эса. Ацарна ахь улло оьздаллал леца, ойланан урх тосур вовш хуьлу хьуна. Буьйса дӀатилча, сирла де санна, сийла Ӏа кхачалуш вовха мур санна, сийна чу бацала бай полла санна, безаман зернаца кхочур бу хьуна. Ӏаламо боларехь вайша кхолларна, заманехь, майданехь герга нисдарна, вай дегнаш вовшашка мерза кховдарна, даима хьехам хьастам беш бехар бу хьуна. Дерриг хуьлда дуьйна, Дала тӀаьхье бехке йойла. Вайша, дӀахезачара, вай тӀехь кху чу масал яцар тӀаьхье. Дера реза хилла, Дала хьакъ лаьцна дахар лойла вайна, вайшинна дашар дезар лойла. Ӏожалло Ӏеха вай, оьций дӀахой, ял йоцуш вицнарг лар йоцуш гӀой. Куьйрашна вицвелла Далла а вицлой, базло бах латтийчохь вукхунна тхов. Даим со хьегначу цӀе берде гӀой, цуьнга бӀаьрг тохалаш, аьтто хилахь. Цигахь диънера ас бералли той, цигахь диънера сайн чурт а дагахь. ГӀеллой Ӏаш хетало безна и мохк, малх хьуллуш бӀаьрг тоьхча геннара дӀа, хьомсарчу ламанах хьерчаш дохк гуш санна, вогӀалой, вихха со Ӏа. Дог мерза, гул а лой, цӀен берде гӀой, гре дегне хӀу ясталаш бӀаьста гурахь, сан метта бӀаьрг тохий, сан бӀаьрга гой, сан берд аша хьасталаш, ганза со лахь. Цигахь диънера ас бералли той, цигахь лийнера сайн чурт а дагахь, пепанашкел тӀулг богӀий, гонах берд хьой, безамна бӀаргӀалла елаш цигахь, тахана кхузахь сан вай. Аллах. Аша аьллачул тӀаьхьа хӀума ала бехке ца йолчохь, делахь, Дуккха хьалха дуьйна дӀа, студенташ долчу дуьйна дӀа. Дала декъал варг Мухьаммад-Салихь Гадаев кхоллаллица даим гергарло хилла ву со. Диъ, пхиъ, ялх илличун дешнашкахь кхолладелла со дукха хьолехь, хӀета вайн ма хаъара и фамилия яккха, цуьнан ду ала, и ала йиш йоцучу хенахь, халкъ ду ойла дерза дора уьш. Делахь цхьаболчара хӀинца вай аса тахана даза вай хилча яздархоша, гӀеххьа йолу поэмелахь, прозелахь и язйечу хенахь генна хан оьшуш ду, хӀокху кехаташ хьовш дечу язъян йиш хуьлий. И Александровс язйина цхьа призыв дира вай тӀом болчу хенахь: «Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой», бохуш. Мухьаммад-Салихь Гадаевс иштта муха ала дара те, тӀаман адам гӀатто нохчийн маттахь: «ДегӀа», аьлла оьшуш дац, къахьега дезаш дац. Даггара дӀааьлча, хьан нисо дайта дешнаш ду-кх уьш. ЦӀий Ӏений, Ӏенийта мостагӀчун доккхе. Леш вуй хьо вожахь, веллехь а цунна тӀе. Иштта доццуш шен дахар хьаьжжина. Тахана цхьа нур ду-кх, тахана цуьнан вайн тахана хьарам дина ала йиш ца хилла иллеш, тахана декаш ду. ХӀокху чохь суна хаза а хезаш, шуна а хезаш, и цхьа байт юха-юха йоьшу, масийттаза и байташ юха-юха йийши-кх вай, уьш вайн массарна дагахь хууш ю. ХӀетахь дагахь дацара тахана санна маьрша уьш дӀайийца, цуьнан цӀе яха, и тахана вазван а, цунах хаза хьанал дош аьлла, Деле цуьнан гечдар доьхуш, вай дистхила йиш хир ю аьлла. Дала шен вазаллин дуьхьа, цо гӀийла диъначу хӀокху дуьненан дуьхьа везан Дела, эхарт дуьне дойла цуьнан, Дала декъал войла. Тахана вай тӀаьхье мел йоьхуш, и санна болу кӀентий дикалла, церан къонахалла, церан доьналла дехар ду аьлла, вай тешна ду. Цунна тешна тахана аша хьегна долу къа ду, оцу АллахӀа шен вазаллин дуьхьа, Дала шен дуьхьа дойла, цуьнан дуьхьа мел йоьхуш. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ахь бехк ма белахь, ас яздо алий, сел кӀезиг езйича хьайга хӀара могуш. Яздеш бен хиллалц сан паргӀат болу. Ӏелац со ца хууш, цхьа жимма дешнаш. Цул сов а суна хьо сайн седа хета, сайн дуьхьа, сайн дагна къегина седа. Цундела дог хийра бохучух ле, бойланех цхьа довха дог дахар хета. Ма луъу тешалахь шу юьртахь шернаш, дохуш со Ӏийнехь а гуттара тийна, сан са а, сан дог-ойла, сан деган пхенаш, массо а минотехь дара хьоьх ийна. Ас текхира и шернаш, хӀинца а ву тоьуш, безамо, лаамо, йовхоно вуьзна. Ахь йоьнаш, хьоьжуш, къайлаха хьан месе кхийраш дерг хета. Сан кийрахь геттало даге ла а доьгӀуш, хьоьх хьоьгуш цхьа а яхь сайн богуш Ӏарз хета. Йовхачу алано ножан гар санна, вага воккха декъазчу дага хьо яро. Ас яккха йисинчу массо а ханна, барлагӀа йи суна шу юьртан варо. БарлагӀа йи хазачу безаме суьрто, соьгахь сайн оьмарехь йицъян ницкъ боцу, я лаам а боцу и дицдан гӀерта, я валлалц суна кхин йицдала а йоцу. Валлалц сагатло сан генарчу пхьоьрахь, шу юьртахь гурбайчу суьйренца буьйлуш. Хьо карладолу сан хьоьжуш ахь хӀора, хьан суртах сарсарахь шо. Даим со хьегначу тӀе беде бой, цуьнга баьтта вахалаш аьтто хилар. Цигахь диънера ас бералле дой, цигахь диънера ас зударага, цигахь диънера ас бералле дой, цигахь диънера ас зударага. Геллой ас хетало безна и мотт, малх кхуллуш, малх кхетча генарара, хьомсара ламанах хьешаш лендо, хӀусамна вогӀалой вехаш хьа, хьомсара ламанах Мерза гул алой, цӀе берде гӀой, дегахь хьо ясталаш къастагахь. Сан метта бӀаьрг тохе, сан бӀаьрга гой, сан метташ хьасталаш ганда солахь. Сан метта бӀаьрг тохе, сан бӀаьрга гой, сан метташ хьасталаш ганда солахь. Цигахь диънера ас бералли дой, цигахь диънера цайчу дагахь. Бетмаш кӀел куппо гонах бетхой, безама барлага йилаш цигахь. Бетмаш кӀел куппо гонах бетхой, безама барлага йилаш цигахь, йилаш цигахь. Хей! Суна ала луург тахана вай Мухьаммад-Салахь лелийна вовшахкхетта дара, цуьнан хьомар вовшахкхетта дара. ТӀаккха хӀинца Турпал-Ӏелас аьлла долчу илли дешнаш тӀехь, цуьнан шен метта бӀаьрг тохалаш аьлла долу цуьнан и весет дуй, хӀинца вай и даг чохь хилар а, цӀе бердехь вай дацахь а, и цуьнан весет вай кхочушдеш санна хийтира суна. Шуна массарна а хӀара вай вовшахтоьхначарна массарна а баркалла ала лаьа. Уггаре хьалха Мухьаммад, хьуна, Йиситина, массарна а хӀокхунна дакъа мел лаьцначарна шуна баркалла а олуш, и ала лаьара суна. Юха дуккха а шерашкахь дуьйна хӀара Турпал-Ӏела вевзина а ву суна, хӀокхуьнан кхолларалла чӀогӀа цхьа мехала а хетта суна. ХӀунда аьлча цхьа ас со а доцуш, ша цо дӀа мел олуш долу илли, цхьа бегӀийла а долуш, цхьа боккха чулацам болуш, хӀинца оьрсийн маттахь аьлча, цхьа сюжет болуш ду-кх цуьнан массо а илли. Дела реза хьуна хуьлда, иштта хӀара кхузахь хир ву аьлла Йиситас аьллера соьга, цундела сайгара хӀокхунна цхьа иштта жима совгӀат дан а лаьара суна, аша бехк ца биллахь. Дела реза массарна а, диканца вовшах. Цкъа шун цӀераш а долуш, общий юкъара хьайна хеттарг ала, Хьалим, ахьа. Массо а дакъа лацарш берш, аса хилар дара, тӀаккха дог езар бертар дара, тӀаккха оха тидамехь куду, и езар говзалла, тӀаккха чулацамашка харжамий, тӀаккха, ну, цхьа, хӀокху сан фикӀар вара оцу, ца хезаш вара иштта. Амма зудчо йоӀ йоьдучу хенахь иза тидаме йисира оха, хӀинца шерик ваха, меттигаш хилла. Тухий? Поэт, шу цхьа оьрсийн поэт, нехан сиха хета, хӀума хьайн сиха хета, нах хета. Нохчийн матте. Цуне дайна оцу билгалбинчу кхаама, тхо сиха чекхйоккхуш, тхуна санна шу сиха чекхъяьккхина хир ваьа хета тхуна. Дала тӀехь беркате йойла, массеран веза. Юха шарахь тӀейогӀучу ханна кхин а дукха хир бу аьлла, дог деш ду вай дуьхьал дакъа лоцуш. Кхин цхьа хӀума ду, оьрсийн матте гоччичарна Дела реза ала лаьа, делахь вай нохчийн маттахь берш вай хьесапе ца лара, иза барт-барт хила. ТӀаккха хӀинца хьалхара меттиг кхайкхор ю Раиса, кхоалгӀа меттиг, иза цунна совгӀат дала схьагойла Нохчийн Республикан халкъан яздархо Арсанукаев Муса. байча ешаран конкурсехь кхозлагӀа меттиг яьккхина совгӀат до Такаев Сулейман. Хьалим, ШолгӀа меттиг яьккхина хӀокху конкурсехь совгӀат дан хьакхойкху вай коьрта, хӀара вовшахтоха верг, Дадашев райком профессор. Сийлаллин грамота луш ю Нохчийчоьнан цӀе йолчу юкъараллин тобанан вовшахтохарчу Мухьаммад-Салахь Гадаев кхолларалле леринчу байтан ешаран конкурсехь шолгӀа меттиг яьккхина. СовгӀат до Мамакаева Румиса. ТӀаккха уггар коьртаниг хӀинца толамхо хьалхара меттиг яьккхинарг билгалвоккхуш, цунна совгӀат дан хьакхойкху вай тхьамда Дадаев Лоьма. Профессор, доктор экономических наук, депутат парламента Чеченской Республики. Нохчалла цӀе йолчу юкъараллин тобано вовшахтоьхначу Гадаев Мухьаммад-Салахьан кхолларалле леринчу байташ ешаран конкурсехь хьалхара меттиг яккхарна совгӀат до Кайпаев Турпал-Ӏелина. Цул совгӀат, хӀокху юй Бирлан. Бирлан Мичаев. Бирлан схьакхойкху кхуза. Къайлаьллера йоӀанца, суна гина дисталера тхо. Нахойн союз председатель волчу Елсаев Ӏаламата нохчалла вай беш болу болх хууш ву, кхуза валерна а вара, вогӀур волуш вара. ТӀаккха кхин цхьа белхан гӀуллакхаш хуьлу церан сихо, уьш дӀавахана ву. Цо иштта совгӀат даийтина Дадаев Лоьмина, Бирлатна нохчийн мотт, иштта вогӀун орцах дойтуш, дуьйцуш, баржош, ларбеш шу долу дела. Айдемиров Абузар бархӀ томма, хьуна бархӀ томма. Аса тапсир божин телефон къамел долчу хенахь, и хьалхара томам шен яра, хӀара шолгӀа томам шена юьйцург яра. Тапс чӀогӀа хаза къамел дира, чӀогӀа хаза телефон йийшира. Цундела аса цунна цхьа том йолуш ю, хӀара шолгӀа том луш ю. Аса самаш дела, аса кура дела. ХӀара йохушум суна яла хӀара яц, ас и ца боху ас. Шуна Делан элча реза хила. Дала иштта хьуна барт болуш, вовшийн дезар а деш цхьаьнакхетийла деттойла вай. Дала гечдойла Мухьаммад-Селамна. ХӀара гӀо мел лаьцначунна Дела реза хила, вайгара хьуна массарна Дела реза хила, бехк хила. Цуьнан гергара волчу Тега цо яздина йолу стихаш йоьшуш ву, массарна а йоьшуш ву. Яьккхинчу хенах чекхвевлла, сапаргӀат хин долчу меттигах а лелаш, маьӀ-маьӀӀехь вахаран некъаш тоьлуш, хьуна тӀехь санна хан мерза ца яьккхи. Хьан нанний, хьан хьанний сурт хьалха лаьттина, сан лерг бӀаьрг довхар ду, ахь чуьра ца хьастий. ИрхӀенаш, охьенаш, шеран некъ нислуш яьккхинчу заманна моьнаш ду дегӀехь, доьтташехь орхозар гӀорочу шелехь, гӀамартахь моша доттачу йовхехь лелаш со. Адамо хьаешчу хьаннашкахь сирлуш дог дара Кавказ, хьо гада дин сирлуш. ГӀарман ара, стигалара можа-малх хьоьжуш ца хилча, иштта долуш хилла вац уьйр дӀатилча, даймахка баьлча дог хила оьцуш, векхалой хилац стаг ца хилаш вахаш, цундела лаьара Ӏожалла яхаш, сайн каш хьан лаьттахь хуьлий дагӀахь. Ваьхнера кху махкахь дезачу латта, мел вахар къахьегар кӀордор доцуш, мел хьежар воккхаме Ӏемар воцуш, сайн деши, сайн мехкан Сайн дай, хӀокху мехкан, ваьхнера кху махкахь дезачу латта, мел вахар къахьегар кӀордор доцуш, мел хьежар воккхаме Ӏемар воцуш, шайн шерийн дукхалла кхачо йоцуш, дуьненан ялсамани сий долу латта, эсала тхан нана, тхан майра дада, тхан дина кхиийна Кавказан латта. Бакъдолуш, горда ву. Тахана суна хӀун ала лууш дара, чекх ладогӀа. Цхьа ши де вац со ши. ЛадогӀа, ладогӀа цхьа. ЛадогӀа, Басара. Союз писателей. Вай, вазир шо, Мухьаммад санна, вай массарна дукха везаш волу Абузар, дукхара цигахь вазвеш, вовшахтохнера нах. Тахана, Ӏаламат дӀа иштта хьоьга а боху, шу массо а союз писателей раис ву шу дина. А иштта сий деш, вай вовшахтохна нах ву лур дац. Кхера кхуьйсуш лур бац. Кхечарна республика а лур дац. Тахана, Ахьа, союз писателю, Ӏаламат, суна биллина дина ду сов, Дела реза хуьлда шу. Йо, тхуна чу хьалха дукха гур хӀара делахь, Абузар бакъдерг аьлча, сан гергара саг вара, Дела реза хуьлда, цхьаъ. Шо, тахана, райком, хӀокху чохь цхьаболчарна, цхьаболчарна. Атта ду мотт, ши стаг вовшах а тоьхна, кхо стаг вовшах а тоьхна, шен чохь доьзалехь, кхо стаг вовшах а веа, и лело а хала ду. Атта ца нисо. Доккхула халкъ вовшах а тоьхна, райкома организатор волуш, йисийта а йолуш. Дела реза хуьлда шу. Лела. ТӀаккха кхуза хьабаьхкинчарна массарна Дела реза хуьлда. Хьажал, суна атта хӀун ду аьлча, Шериф. Сан эр бахьа ловзарга даьхча олу-кх дӀавоьдучара. Дела реза хуьлда шуна, олу, хьан ду. Шу, аса хӀума дийца ца оьшу, шаьш хӀума лело хууш хилла. Со дӀа хууш хилла, юьрта бахка хууш хилла, хӀума дан хууш хилла, Дела реза хуьлда. Цундела эцу хьийчара волуш шу шаьрриг суна дика а нисдина, суна шуна хӀума хилла. Шуна Дела реза хуьлда, иштта хьажал, тахана хӀокху чохь милла хьалаца, муьлха хьалаца а хир. ХӀаллача хьалаца, Шериф хьалаца. Вай махка дозалла ду. Уьш хилар дозалла ду вай. ВаллахӀи биллахӀи. Любой хьаэца хӀокху чуьра. Оцара со воккха ву. Дала мукъ лахь. ТӀаккха суна уггар чӀогӀа ала лууш ду, шу цхьаннахьа дехьа ду, сехьа ду аьлла къасталуш дац хьуна аса. Шу дахка, шу цхьа юьртахула дехьа Ӏаш долу дела. Дела реза хуьлда шу. Аса хаза цига дӀахьош дерг, тхоьга, тхуна ала ца хиъниг, тхуна шуьца лело ца хиъниг, и дара аьлла, хир тӀе а шайгара, тӀе а иштта дара аьлла. Дала дукха даха лоруш. Массарна а баркалла боху. ИбрахӀим. Вай кӀант, вай дукха хан йоккхахь болх беш долу, а бакъдерг аьлча, суна кор ца динера, суна и Гадаев, круглосуточно эр ду-кх вай. Вай цунах къамел дичи, со кӀад ца ло, со гӀел ца ло. Аса, Ислама аса, барт бина, йисий дистхуьлуьйтур ю, тӀаккха дерзош, шун баркалла, вай хӀара дӀасакъаьстар ду, йисий тховна дукха. ХӀара бехк ма биллахь. ХӀара дӀадолийча чекхдаллалц массо а, шегахула чекхдаьккхина, хӀара йисийта ю, нур хьайоьлла. Коьртаниг хӀара ю, оцу телефон чу волу дистанционно чӀогӀа болх бан хала ду, со хала ду. Ислам. Йисийта, Дела реза хуьлда. Цхьа йолийша. Оьрсийн цхьа олуш ду. Красоту надо искать, уродство само вылезет. Цундела хӀора хено, литта а луьттуш хӀора замано, къеста бо турпалхой, билгал йоху церан сийлахь цӀераш. Иштта вайн лерехь, бераллехь дуьйна вайна хезна, вайн дагахь лаьттина цӀераш яха а лаьа дара суна. Шайх Мансур, Деной Бойскъар, Харачойн Зелам, вайн сийлахь яздархой Айдамиров, Мухьаммад Сулаев, Мухьаммад Мамакаев, Ӏарби Мамакаев, Шаид Рашидов, Усманов Ӏимран, Ахьмад Сулейманов, Ахьмад Сулейманов, Ханпаша Нурадилов, Ӏалбик-Хьажа, Умма-Хьажа и Мухьаммад-Селахь, вай тахана массо а ханна вийцина волу Мухьаммад-Селахь Гадаев, Шайхиев Ӏалвади. Уьш дуккха а йора цӀераш, цуьнан суна тахана яха со кхуьур яц шуьга, аз делла хир ду хаьа суна, суна бехк ма билла. Мой низкий поклон олуш ду цхьа хӀума. Суна корта охьатаӀа лаьа церан перед их памятью. Вай церан цӀераш вайн уьш сийлахь ю, еза ю, вайн дагахь лаьттар ю. Дала мукъалахь тӀаьхьа кхуьуш йолуш тӀаьхьенна уьш йовзийта еза вай. Вайн телевизорашхула го сих-сиха. ХӀара красный диплом цхьаннех дина Московский институт яьккхина ю алий, опрос йо цара социальный. Царна Тургенев мила ву ца хаьа, царна Достоевский мила ву ца хаьа, суна-м ца хаьа тахана луш йолу красный дипломаш а, и медальш, уьш хӀунда луш ю, уьш стенна луш ю. Делахь и дерриг вайна нисса хӀума долу хӀуманаш дац. Баккъал халкъ дезаш, цуьнан сий деш ца хилча, язлон доцу дешнаш ду вайн Мухьаммад-Селахь яздинарш. Бераллехь левзина, къоначохь хьешна, къам велча тӀех дезна, къонахой латта. Хьенан дог гетталац, хьеречу наха хьарам куьг кховдийча, хьанал датта. ЧӀогӀа маьӀнехь ду уьш, кӀорге маьӀна ду церан. Оцу дешнаш гойту, ну, литературехь, вай аьлча, оцу лаьтта вас дер ду вай образ. Сих-сиха юкъахӀоттош ю. Оцу лаьттаца доьзна ду и стаг, шен халкъана, шен махкана, шайн даймахкана мелла а тешаме хилар. Хас-Мухьаммад Эдилов ду оцу дешнаш сий дохуш дешнаш. Майра а, говза а ахь тхо кхиийна, бӀеннашна юккъехь тхо хьо къуьйсуш летта, дерачу дӀандарго, мерзачу кийра, хьан кийра вогӀу со, схьаэца латта. Тешаме сан бӀаьрса, малхбузе хьоьжу, дегӀера сибхенаш сан гӀеллуш лаьтта. Чурта тӀе яздахьа, баркалла оьшу, ирс къуьйсуш беллачийн сий делахь латта. Иштта Ӏимран дешнаш, хьан дуьхьа йиш ю ваха вала, бакъо ю сан хьан кӀант ву ала. Уьш берриг а вайн къоме со хьан кӀант ву ала бакъо йолуш къонахой бу. Суна къаьсттина ала лаьар дара вайн дуьххьарлера президент, политик, дипломат, поэт, Ӏелам стаг, халкъан маршо яьккхина, тӀом сацийна, тӀом чекхбаьккхина волчу Ахьмад-Хьаьжа Кадыровх лаьцна. Дала цуьнан гӀазот къобалдойла. Цуьнан байташ ю, хаза байташ ю цуьнан. Цуьнга хӀара тӀом сацаш юкъаваьллачу хенахь, дуккхачара олуш хилла, хийцавелла хьо, бос хийцина ахь хӀинца, хьалхе ахь гӀазоте кхайкхина, хӀинца кхиниг дийцина аьлла. Цунна жоп луш яздина дуккха хаза могӀанаш ду цуьнан, суна уьш аша бакъвалахь, шу кӀадделахь, уьш деша лаьар дара суна. Ас бос ца хийцина. Хиндолчо хийцина ойла. Хьалха кхин дийцина, лаарна и иштта гойла. Амма аша йохкира маршо, харцонаш, халонаш йира, халкъана кечдира марчо, тӀаккха ас сайн нигат дира, ас бира шалшийла урд, сайх бина бакъонан мурд. Вай тахана иштта маьрша дехаш хилар, вай массо а хӀума хаза дӀахӀоьттина хилар, массо а къаьмнаш юкъахь тахана нохчийн къам билгал хилар, сийлахь хилар, уьш а оцу нехан беркатца схьадогӀуш ду дерриг хӀума. Дала декъал бойла, Дала гӀазот къобалдойла церан. Дала уьш санна къонахой кхиа бойла. Суна тӀаьхьарчу ханна цхьа дежурный фраза эр ду-кх вай. Сан дай иштта хилла, суна сайн 15 да вевза, суна сайн 10 да вевза бохуш хабар дийцира, суна и нийса ца хета. Дай массеран хилла. Вот хӀорш санна, дуьхьал боцуш, хьалха боцуш, буьйцур бу бакъболу къонахой. Уьш карор бу нахана, уьш хьала а бохур бу, церан сий дийр ду. ТӀаккха массо а къоман, уггар хьалха вайн къоман, хуьлийла-кх дуккха а турпалхой, дуккха а къонахой. Шуна баркалла догӀу. Йиси вайн массарна йовзуш ю, тхан йиси йовзуш вайн, бисинна лаьа дукха а бу, тӀаккха хьуна хӀума а ала, ала, тӀаккха хӀинца ала, собар де. ХӀинца хӀара санна йолчу юкъаметтигехь цхьацца дагахь балам болчу ца гӀо. ХӀинца соьга дош дала мегар дарий аьлла, хӀара вай дукха къаьббелла дела, аса а элира, хӀинца юха Бирлант тӀегӀайтина ас, Жабраилов ярий Бирлант? Аса хьуна дош ду-кх, Делахь ас боху, вайн ма хала ма хета, ши дош ала, хӀокху кхайра тоьаш догӀу. Ши дош ала. ЛадогӀа, ЛадогӀа, хьайга хаттар ду. Бирлант тӀегӀайтина. И байт или ну, оказалось, Гадаев дешнаш ца хилира уьш. Цундела ас вегаш иштта элира. Никаких обид. Баркалла, Тамара. Хьуна юххехь массо а агӀор. Оцу Мухьаммад-Селихь, да? Цуьнца лелийна болуш болу некъ буй, оцу некъара оцу Веза хинна волчу Дала диканца бекхам бойла. Амин. Амин. Оцу Дала кеч, оцу Мухьаммад-Селихьна а бойла, Дала ялсамани хьаша бойла, Веза хьаша. ТӀаккха бакъдерг аьлча, къонах варийта аьлча, воккха къонах а хилла. Шен мохк безаш, шен халкъ безаш, шен массо а ларам болуш. Оцу шен халкъа, махка вай дӀадигчхьана дуьйна, берриг лазам шен кийра а биллина, массо а нахаца, массо а адаме къа бала, оцу Деле балха а беш, ахьа хьайн листинг тӀехь элира, атеизм, тӀетевжина атеизм. Дела хьахо ваьхьаш волчу хенахь, оцу Мухьаммад-Салихьа Деле хьала а вирзина, доӀа а деш, дехар а деш, иштта и шен яздеш йолу байш язйина. И цхьа ма Мухьаммад-Салихь бен ваъ вац, аьлла, хӀо и дӀа аьлла, суна чӀогӀа хазахетара бакъдерг аьлча. Да ду-кх иштта. ХӀо дуьнен чохь цхьа эвлия дакъа долуш санна саг хилла Мухьаммад-Салихь, бакъдерг аьлча. Суна оцу тхан дас-нанас дуьйцуш ду-кх, коьртачу вижина вара и, хӀунда аьлча Киргизехь, видимо, цхьаьна цигахь цхьаьна бахийта мегаш. ТӀаккха Мухьаммад-Салихьа аьлларг элира аса цо. Охьахиъна Ӏаш волуш, вай дӀа маца вуьйр ду, вай кавказ маца доьлху те бохуш. Хаттар де, тӀаккха даьхкина нохчаша хаттар дина хилла, Мухьаммад-Салихь, вай дӀа маца доьлху ала аса. Мухьаммад-Салихьа элира боху, кхин дӀа а, кхин дӀа а, Сибрех кхаьчна дӀадихкича, вай дӀа маца доьлху ала аьлча, нохчийца вай цӀа даьхкина хилла, вукхара кхоччуш. ХӀокхо, кхин дӀа а, элира боху. Дела реза хуьлда цунна. Иштта. Суна гина Мухьаммад-Салихь, хӀунда аьлча суна жимий яра, да, но всё равно больнице яхана йолуш, и как раз цӀа веана волуш больнице охьавиллина вара иза. Лоьраша элира соьга, йисийта, иштта Мухьаммад-Салихь больнице валийта, Нажи-Юрт больнице. ТӀаккха со чу яхана, мичахь, муьлха палате чу аьлла, со чу яхнера. Чу яхча, барам чохь яцара, и холхозхой коьртахь болуш, иштта жимма хьалаайъа, маьнги иза йолуш, гӀовла а йолуш, иштта вижина, аьлча, иштта Ӏаш вара иза. ТӀаккха цхьа хаза, юха чу яхьача, цуьнга маршалла а хаьттина, тӀаккха цуьнга Деле егар доккха маршалла а дехна, сайн гӀиллакх лелийна, тӀаккха вен цхьа самукъане, цуьнан бӀаьрга серло нур лепаш бара цуьнан ши бӀаьрг. Цхьа къежаш иштта аьлла, цхьа сега хьаьжи, тӀаккха ас хӀинца а тӀаккха и цуьнан суьрт суна дуьхьал дагара дӀа а ца долу, дуьхьал дӀа а ца долу боху, ас оццул хазахетта цунна. Цундела со шен йист хилла дича. ЧӀогӀа хаза, къонах вара, вуьззина къонах вара. ХӀинца вай кӀадделла долу дела, аса кхин дош ала лууш стаг вуй ца олу, хӀинца суна ала луург хӀун ду, цкъа ала а аьлла, шозлагӀа, хӀокху балха тӀехь уггар дукха къахьегнарг Йисит ю, цул тӀаьхьа Нур ю, ас динарг доккха хӀума дац хьан, хӀара мегар дуй, хӀара мегар даций бохуш, дера дог тӀера бен. И Дела реза хила шуна. Тахана вайн къоман хьалхара кӀант Мухьаммад-Селах бахьана долуш, Иштта дукха хӀума хьа а даьхкина, шайн мукъане дайа долуш, Ӏала Дала сий дойла шун. Хеллуш массо а нисло ца волчун дегабаам ма хилийта, дегабаам ма хилийта, хӀума массо а нисделла ца ву. Дела реза хила шуна, Дала сий дойла, лоьман хьо вуй, вай охьадуьсу. Ше тапча йира, шен ша говзар. ДӀавала, хьо вевира. Тапча ва говзар. Дела хьо дуьйцу доккхун ду. Цунна тӀаьхьа тӀебелла патар балча буьйцахь. И санна, хӀокхара Шерипа претензия шу. Жюри, я сер ши строчка йийца ца йийца. Внимание! Зато будет руки называется. Мухаммад, и даггара Дала къобалдойла хьан сагӀа, хезар вай. Юха микрофон включи. Ас хеза боху, Ислам. Аша хьайгахь, маса хьайгахь. Дола а ди. Юкъана даха, Дела реза, Дала къобалдойла сан. То есть не стоит, то есть стоит. Цуьнан вас говзанча ас нисса ши къобал яза, хьан мила. Ладо! Ладо, ладо! Вас луш дара. Цуьнан произведение тӀехь ду цхьа монаш. Иза вас, и цуьнан вас, иза юкъахь хета суна. Ала ахь, наг чохь ма-дарра, Ӏовжорах Ӏалаш ца веш, хийла со лайна ву тарраш, тешаро тешна бехк беш, цӀеххьашха къевкъина, вониг тӀедеача, воьхна сан хьовзарна, зевелла ву. Хораман, хораман къаьхьаккхар логехь сайн сецча, къайлаха къурбина, Ӏевелла ву. Иштта къонах ву вай. Дахкарна массарна а деза. Шу ладогӀа ца Ӏеса.